Lalu pata, lalu pata. Lalu pata sokbai kali se, lalu pata. Lalu pata mang sokbai anda swkang swkang abo kusu. Lalu pata mai cha sa de. Lalu pata. Lalu pata, lalu pata, lalu pata hinwi siro sibla. Amir pata lampa lampa. Mai khaisani, mai, mai khaisani, lalu pata kok sakhe no, mano. Mano. Kok sakhe no, mano. Bujiya, lalu pata. Oh, like done. Thank you, thank you, thank you. Hambai, hambai, hambai. Lamsogo ani live o nono tini puila. Tamo kaisa. Tamo bua kolok kolok muktwi maktwi kuplung khai manwi tongkha. Nwng pura pap nangnai hinwi sao. Hoi! Ang naijak nini Instagram nukjak. Rohorjak nono nai naidi. Nukjak, helmet thupjak, bridge o ya diba. Nai asing tong di na bo ano. Pap nangya, naipaijak rohorjak, thank you, hambai, hambai, hambai. Bwsai hindi ta, mayo. Machai pai torap, tamai machai kalam dupata. Live khaiyani tongma chang tini, hinwi follow khaiya khornwng hinwi sao. Hei khaikya, mora nwng abo ya diba, abo ta abo ya sadi hinkhe. Bridge o, bridge gana o. Ko oino bo tongo photo alada rok. Nwng ani sini simi wngwi tongkha na. Toktwi bai alu, acha. Tabuk kolom nai nwng, toktwi bai alu chamani bagwi nai. Toktwi chama bai kolom sinai. Ang khe comment siri maha wng tong bai. Ko phaikha le mostan phaikha. Tabuk no khaila hinwi satru. Tabuk khainai tongo de. Tabuk khaikhe bo bujo to si nuk painai. Tabuk le search khai manliya ta. Ani mo screen record se iko naidi to. Iko screen record ang tei Insta o haikhe bujo to nukbainai bebak se nukbainai. Ani bagwi ang paikha hinkhe habano rohorano taisa. Lal dupatta, lal dupatta. Kwrwi si taisa ma hamna hapsi wanso. On tama? On kwrwi si taisa ma hapsi o. Ongkhorwi si taisa ma hapsi o. Haida, haida. O waisa waisa atwi wngo. Mostan Instagram o hapde hinwi ei mora. Ba, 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 ba. Nuk phunuk kunu ya, nuk phano kunu ya jate ba. O, no mo to ang joto nukha hwnkhe. Ang to joto buini nok naima rok bui nuk paimani ble. Buino search khaima rok nuk painai ble. Puisidi, puisidi kisa hello, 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 because number. Kolom ya watwi bai tongo so. Facebook o text phano khai tiya, da Projit. Tao khai because number hinwi satio. Nukha hinkhe chasi chao, hachao ni nuk phano ani khai alada rok nuknai ble buino naima rok ang search khai manai nwng khe puro poriwi da tong, hachao puro poriwi da tong. Tara college complete wngkha, graduation complete wngkha, tabuk le thik no hwn satro. Mostan maise khona buino khele tamo wngkha sa, tamo bokhorok dus. Da Projit ni phunugwi rwna da ang. Phunugwi rwnai sikha ang bujiya jat se. Nwng bujiya jat de, o ma. Bujiya jat si pho. Mai de chakha, mai chakha da Prodip, nwng le mai de chakha sakha de. Sabo abo, hwnwi sa. Bai Monisha nwng sini maliya de oni mwnai no nini para borosa bai hinwi sao. Ani para de mandwi o nini le borosa. Bai ang hai kha ani kwkwi ei sab sab like de eko like ribai khe de. Eko like soitai si kubla sa like ribai khe de sab like de eko right side o three dot tong nai joto ni saka o joto ni guna o like ri khe de. Ei pohor lamsogo nono mwnai mai de saka sadai. Ani bam gari. Bai mokol se nukya wng tongkha mani bai paiglak bwle nono. Bwsa masani buma wngjak sili sa chao. Da Projit ni si bwsa tongo, ano si sai tongtwi rw ano hwnjao. Bamna, bamai se maya wngwi tongkha bwle. Tamle chalak wng ba hwnjao. Ei, tam chalak wngkha ba. Like done mwnai. Okay, thank you, thank you. Maidi chaka sakri bai mani. Follow si khaya khu hwnjao. Oi, nini photo alada rok jak bebak naijak nai nai di. Khaijak nang ani bumung ma thal maya wngwi tong ana. Ani se ani se rijak. Hello guys, hello guys, hello, hello. Baio, bam ri ano, bam kha, bam kha. Burung khai khiklai rikha tokhi, tokhi burungo. Ano chai paikha. Ang chai paikha, a bai, o acha. Naithok wngjak bwle tini ba. Tini pura desi singer phaijak. Tawai maijak sa bai manisa ani para. Borkha thalta bai, o, khe ganan bwlasa. Oi bwrwi kaham nwng bahai tong sagra re. Tiprasa is back so. Hamthaya, hamthaya nwngle bahai tong saglai. Ang tabuk check khainai gana satio. Check khainai ye. Wngya khai taisa hornai. Tini horo. Ba mosta no da tokhi rogo khiklai. Nini bai pas paya hwnkhe. Nini bai mostin pas paya nono. Nako, nako bisna on khiklai rikhe nono. Sabo like khe go like khe ridi. Mchaka tamai chaka bai. Pepsi ta kablai manai nono pora. Obo se waying go se rangchak waying go se rinai. Da Pradip naidi do. Nwng salsa swk manjakgano bachai bai nwng live stream o phaiwi phaiwi line rimani. To bar kai sawai si tamo khaina naitok tong bono hutta manna bo kwrwi bwsa masa di borokno. Aro ta kaisa naitok tong si do nini name tamo sa bai sa ani sa. Ani sa paya phano, sopre wi phano twlang di ta no da ko bosta o, bosta o aswk rwi bosta sopre wa nang do. Bosta o romwi tong di chwrap khe kwlai tei khe. Aswk nini chehra aswk naithok wngwi nwng amthai ani sa chehra bai. Kaham da tong hwnmale pher bwle mosta no se atwi rok se bosta o phano sopre ma twlang nai bosta o aswk rwi por khe sopre ma twlang sinai. Lubiya godok bai se mwnai o lubiya godok thokana bai ehe khamplai yo se aswk nai oke khamplai aswk de khamplai o khamplai aswk sopre twlang sinai por khai aswk de aswk de aswk de. Comment khainai di. Ano comment kwchai tongkha na. Nagai no comment khaiya nai na. O nukha kwchak khana kaisa ang da Pradip bo mar no hai se. Tak phano bini bwkha pura ya gonja. Pohor nwng mar kaisa hai se. Mwnai mar tongo nwng o thas kaisa. Da Pradip support rok khaidi. Hello sabo kwtal tong like khe rwdi. Right side three dot tongo jotoni saka jotoni kuna. Right side ni jotoni saka o kuna o tongo do. Like khaijaknai rok thang like khe rwdi do. Khaya kho kwpal. Okay khai phinai hinkai. Khai phinai. Khai phinai do mwnai khai phinai. Bapare Manoj Debbarma. Kal thang phulo ki tama? Kal thang, kal tan phulo khe biliphango khajak di ta. Kal tan phulo khe biliphango khajak di ta. Bujiliya. Naithok lang gano edit khaijak nukbaiya de. Mwkhang lisa mwkhangno, mwkhango ano nuk khe le laisijak tongo ano. Nono pura wansino dara, dara, wangsa rwdi dara hinwi choklai tongnai ang nono nukhe mwkhang phunuk de hinwi sok bua. Mwkhang se san tong phaikha mwkhang. Desi hinjao desi. Desi singer. Nini LB no ang naituk mani baluk suka, tabuk se nini khorang khwnawi ani kha swrang suka borikha. O nwng borok ano nugwi nai amswk khe wng tongkha bo, naitugwi tongkha bo. Tinta mansi ani comment pori di. Ina nini comment pori bile ang. Joto nini pori bile. Thok suka ang bo waisa bai no moso bilat kwbang khai rwui ko, tamo rwui riyok khai kudo khapa moso bilat rikhai mos morom morom jak bai ang khai phiya ba yok le chai maya bisi. Okay, good night tomorrow, bye hinso. O thangsinai haino aswk good night hinwi aswk daini phaima logi no Maggi chanai ang hinso. Ma Maggi chanai? Boroni Maggi chanai? Mokol si nukliya kwpal ba hinso. Ei mokol sunglass thupdi mostan. Sunglass thupdi manai. Ai tamo like khainai kwrwi mostan, like sanai rwkha de ano. So aswk daini no thangsinai. Tongra rita. Desi singer ya desi doctor. Tamo aswk nwng kok aswk mar khe sa, bai khe sa ba? Bai khe sa? Desi singer ya desi singer bo, desi doctor bo. Da Bishal, hello friends, so hello, hello, hello. Ani comment miss wngkha mane. Oi dara, baksa tangwi comment nukjakya wngwi thango nala. Ang bo buini aro khaima rok nukjakya, tangwi chini hai wngo. Dara nwng tamoni comment khaikha ang. O ang maisa paikha ah bai hima sina. Nukha nukha dara. Tangwi comment doi pasai rongo baksa saisi maya like, comment, share, subscribe khai rwkha. Maggi riri akon Maggi chana hai de. Maggi da thokjak na. Maggi rwana akon Maggi. Maggi rwana. Bwswkni Maggi chanai ba? Please jotono share, subscribe, like khaibai, like khaibai ki right side o three dot tongo jotoni saka o jotoni kuna o naigedi three dot tongo oro thangwi like khaidi please. Chwng like khai koro please like khaidi, right side o three dot tongo jotoni saka o kuna o. Oro thangwi like khaidi nukya bini mwkhang. Thuwi bachao khai tong phano, thuwi bachai tong, thuwi bachao khai tong phano mwkhang no sitra ma si tongkha. Hinkhe ba bo tei phunuk rago hai gani sa pori number hona khe hori phat pansa Facebook te action khai tiya. Nalka jalka butka sikla milka holka like thoko sabi lo. Saheb, tini khe ani yak sai tongkha desi. Oi, nwng si ano saheb hwnbwla na, mungwi thaka miya salsa bai ang saheb hwnkha mo le. O saheb, agoi saheb nwng jini ni yak sai tongkha yagra ta debra sagre. Sabilo, redi akon bwswkni chanai sari, bwswkni Maggi chanai sari. Mwnai nini mwkhang naigwi no ang sai manjak nwng susu chamaya hinwi, nwng moso chamaya hinwi sa. Ang moso chamaya ma thwina se tongo. Kom si se mano look like beautiful dear ex ma han se ex wng sai tong pai sabo no dam kom ni Maggi hinwi sao. 5 taka jat jat chanai, 10 taka jat. Like khai rikha mwnai. Okay, thank you dara. Sabo like khai, like khai lai di. Nai simi tonglaio lok lok khai. Nwng koita o? Nwng koita o phaiba mwnai Facebook o naithok jok. Ma ang de nwng text khai khe ang abo somoi chumui kwrwi ani ang kisa time abo rogwi phaio. Ani abo time kwrwi jat si. Ani tini horo khai recharge pai thanai. Tini 12ta o recharge painai ani. Ha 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 jo. Moso chaimaya ang ma. Moso chaimaya amswk chaimaya ma tongmano belai chaimaya. Hi, hello, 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 hello. Yagra yak sai tongkha saheb. O kam rok khaima sakna nani na bo borok bo da sa sade kone oda. Kone oda sa nagai jora sara oda hain sa jora oda sa sagre. Time kwrwi rom jo. Time kwrwi rom. Nini number o rwdi. Rinai rinai like khai rwbai khe di kwtal hwnkhe sub khai rwdi. Time kwrwi rok, time kwrwi rok. Right side o three dot tongo do, oro thang like khe rwdi please. Sabo abo khaya to. Hello Bikash hinwi mwnwi tongkha. Bikash no sinijak da? Ang dai roho wana ta wana ri mwnai nini dara kwthang tongkho tabuk bo. Na dara kwthang tongkho tabuk wana na kwrwi ta. Nini oro 5 taka damni Maggi de hinwi sao. Ani oro ye bazar o si 5 taka damni Maggi tong bwle. Nwng bwswk damni chanai ba? O Abinash tamo kharokha. Okay hinwi sao, tamo okay hinwi sakha swk. Bikash. O sub khai ri sama de like rok khai di. Right side o three dot tongo do jotoni saka o jotoni kuna o. Oro thang like khai ri please. Hi friends. Join please. Okay, okay, okay. Khai rinai recharge ta wana di. 11:59 ni time o. Joto no lai aro recharge khai rwbai di khe bosor kaisa ni wng thangano. Jono mas kaisa kaisa khe khai rwkhe ang nong no recharge sanya bwle. Ani recharge paina nai tongmani sao. Bam baro di, o nang baro di sai tongkha. Ang twi tuku gana do mwnai phai o dago dago dago. Mokol nukliya bai. Ei mostan nwng mokol nukya khe bahai wngna sa gondogol choli tongma jara nwng mokol nukya khe nono khibi se kharnai kha. Like done. Thank you, thank you, thank you. Tini follow khaya khe nono desi doctor ni busu doctor khai rwi sinai recharge paya swkang khai di. Okay, okay. Nwng phan khaima bwle mora. Ano mang jala rwi tongo. Nwng khai di khe follow. Comment bo khai maya. Wng tongkha bo anjo. Wng tongkha bo. Ei, sunglass thup di. Manbar se kwpal. Number no bujikha. Ang nono ani mwnai hinwi uansuk do, dara, dara. Dai ang le kolomani. Tamo kenta twiwi chum chumwi se ma chumsio tamo. Kenta twiyo chom chom mora. Kolomo khe tamo kenta no ba twiyo chom chom se. Hiligwi tongkha na le nwng ba hama humo phai khlak bwle bikhi kok ano. Tabuk khai wanai ni kwchang hai se tongo, borok kolomwi tong nw khai Maggi ma chaya hinwi Maggi charinai. Maggi bwswk damni chanai sadi abono. Bikash tamjani lap lap ri hoka. Bikash khorok bwswk oro? Bikash khoroknwi tongo hai de. Bikash Debbarma, Bikash Debbarma buini comment bo nukya wng tongkha hai tamni sa Pepsi. Kam khaya bwle bulai ma se. Kam khaya bwle bulai ma se. Pepsi kya hua? O, waisa na tamjani rw bai kha. Like rikha, aswk sana nango hai de like ridi, ridi hinwi. Rinai se kwrwi khai ma sao bwle. Nwng koita jora tongnai LB o, ha, ha, ha. 11ta tonglak tini amswk ang to live khaya hinwi tongma si tini, khaidi khaidi hinlai khe bo phaikha ta. Pa mostan no de khibiwi kharna sao. E mostan sunglass thumna gari ang khe Maggi si hinwi uansugo. Maggi si hinwi uansugo. Tamo Maggi hinwi uansugo. Aha, tamo bujiya nwng. Ani rok khe nini pha se phaiya hwnkhe, okay, ang hornai, ang hornai. Ang gan swi tongo do, Pepsi ani gan kwtal release wngphuru naidi, ma, gan swi tong twma jani gan wngkha na. Desi singer tini gan rwkhai, ma rwngnai norok like done, rwchapdi mwnai sa. Ei bai please, desi singer tini mar khai rwnai pora. Tamo bai Maggi rok hin sai tong hai khe. Maggi rok de phal hwno oro jo. Sido Maggi chanai pho, Maggi phalnai ta tong nai de. Nwng khe bahai uansuk sa ja. O, ang ba dara no uansuk ta, tamo uansuk nai ja. Biko tamo gan do ti khwna rwdi so. Ma khainai bwle, LB khaya hwnwi tong phano. Mostani kok naya de, naya de tong manai. Haini bagwi ma phaio, nini khorang le khwnathok bwle, nwng le saleya. Nwng le saleya. Nini khorang le khwnathok bwle, nwng le saleya hwnso. Ei, ang tini pura siyal khorang hai khe se gan rwchapna tongo. Norok khwnana khe sadi khar khar bai hwnwi o jani Maggi nini para boron se anda, Maggi nini para boron se tongkhe mandaio. Golabi jaisa ki lal balu. Lal Balu new version to naibai di joto. Gulapi se saki Lal Balu new version. Ongkhor ka hai de nini gan. Masa ongkhor paikha. Hello friends, please join. To khiti tama khai tong. Kumui phaikha blesa. Kumui mai de chaka saka de. Like khe rikha de kumui. Rwchap di ba mwnai. Oi gan swi hor di gan. Gan swi hor di. By Mosten. Mostan. Ba o photo naiti. Naiti. Kya kwa? Nangmani rok tamo bai mai chakha so. Iko tam si chakha mo muya chakhai. Jinga bai jinga. Toktwi baja. Hi like. Thank you, thank you. Oh, hello, bwrwi kaham bahai tong? Kaham no tongo, bahai tong sabai gari. Kya bol rahe ho? Bye bye, bye bye, good night. Dintang, dintang. Ani gan khe Maggi, Maggi chanai Maggi. Maggi, Maggi, Maggi chanai Maggi hinwi da. Ang khai wano number rohor di hinjo. Ha? Ang khai wano number rohor di. Tam khainai na? Tamo khainani number hornai? Nini darling hwnda, nono darling hwnda mano hwnmani ta, nini darling hwnda mano so. Ma, darling hwnani. Tamni darling hwnai sa. Sagra di. Nini face kisa phunuk na ba Lisa, phunuknai, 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 5K kakai phunuknai. Todi kari todi ako, I love Maggie. I love Maggie. Nini yes, nini yes ku kolok da hansu. Ehe, bara bara. Bara bara. Hello, so. Hello, Ayush. Hello. Kwtal khe sub khai rwdi do, like rok khai rwdi. Right side three rok tongo jotoni saka o. Like khai rwdi. Pepa pupang bai khe Pepsi. Nini khorang kwtwi kha kwlap nang phaio. Hinkhe ba bua pa pa. Tangwi kha kwlap nang sa ang nongni nogo beraina muchungo mwnai so. Oh berai phai tha da Prodip ani Kailabari phuru phai di ta. Tamo topic choli tong tabuk se tamo. Tripura o tabuk tamo choli tong hinwi swngdi da SP kai sanai. Mwnai tamo bai. Tamo mai bai. O tamo mui bai hima swngkha na na. Anda swngkha ang le saisi maya sai rwkha na hai phano. Jinga. Toktwi baja khe muya chakhai bai nwng tamo bai chakha sakha de. Kolok hinkhe chakha muta ta kaisa. Amswk logi ani, emne ani yasku narwkmani dona sana khai yasi o original je yasku abono no sa sadi mane pujina se nangliya ang. Yasku kolok khe narwkya phano ani yasi kolok kolok ni bagwi ani yasku bo kolok kolok jak. Maggie, do you love me? Maggie no se do you love me sai tongkha. Ani bo kisa khai rwdi tangdi sa. Okay, okay, nwng ano comment khai rwdi do ani short video rogo phano thangwi. Ang nono back khai rinai to. Hwnkhe ang pok thanai bwlai nwng comment khaiya khai. Mai chagwna khudu bai on tongnai. Okay, mai chadi, mai chadi. Totra jora khai chadi do. Mwnai tamo mai. Tamo mai bai mui chakha amchok. Mai bai, mai kuphur bai mui chao. Nwng le tamo bai chakha sakha de. Tamo khai tong sati rokowi tongo. Hello Lisa mwnai. Like done. Okay, thank you da Sujen. Mai de chakha sakha de kaham de tong. Ang tini mai si chajak liya. Pokgwi tabuk chagwna kho. Okay. Tripura o tabuk chwla bwrwi seklai bulaima choli tong ta, choli tong ta. Chwla khoroknwi, bwrwi khoroksa, chwla khoroktham, bwrwi khoroksa, tei rok ta na. Hai khe chwla khoroksa, bwrwi khoroknwi rok. Yasku kolok bwrwi rok hinkhe naithogo ta wama. Bwrwi rok naithogo mar wngkha. Ani yasku butubui hora nono tongani ani life paikha twi. Nai nai di bahai. Sadi mwnai nini kailai panda. Date sa o date rok kwrwi ya kho. Okay, sa ang ma chaya Maggie si chanai, ang mai chaya Maggie si chanai. Okay. Nini face khe tamo phunukya sa phunuknai 5K kari di dori bat bat dori bat bat. Ni chakha dara tamo mai chakha bai, mai chakha, nwng ano si tini first phaio. Balloon hwnjakmang, hwnjakmang nwng tini balloon tina hwnjakmani nwng nukna ble. Hambai do, ani live o phaimani bagwi mokol si nukliya bai. Mokol nukliya. Mosti hinwi sao. Oi, mokol nukya khe nwng bahai khe wngnai se. Oko takhuk no. Eko sanja jora. Sanja jora o takhuk no bokhorogo hor wngnai guri di hinkhe mokol nuknai. Ta rohordi ulo khe nwng ani favorite wngnai si tei bo. Ani yasku kolok ya bwle amsa. Ang yasku kolok hai tong maya, sai sai chingo khapro jago. Emne ani yasku khe amtwi hai buini hai chikon chikon ya ani ma. Agino yasku ra phano kolok kolok jaran mo, yasku kolok kolok, yasku kolok kolok. Mai thugwi chari di bai Mostin. Hei nini bai Mostin busy tabuk kisa chagrani. Buai rok le, buai rok? Oh, borom buai rok? Bai Mostin hinwi sao. Nini mandwi tamo kami da yalwk? Mandwi sogri oni ni miyang sagri Maggie iko 5K nini mwkhang phunuk siri. Buko 5K rwchapnali. Kamisa hanso. Sogri ani le miyang sagri green color rok phul di. Hingke teibo naithok naiyak. Nukha ta green color, green color nang kamo. Green color nung na ble. O waisa phuru samani abo green color ya ta. Black se, ang emne ta sakai ta lajmi sijak. Pink sijak ble. Pink naithogo. Pink naithogo, red bo naithogo, maroon bo naithogo. Black rok khe aswk chajakya. Hai phano tongo ani black. Tamo kapkha se, pohor tamo kapkha mana? Ani khe Khumulwng, o Khumulwng onek jaga naithok ble. Atai busy ma wngya mostano se. Tamo jotno dorkar nang di. Okay, ah di, ah di, busy le. Ulo phano wngna, ah di, mostan. Ang bo nono kaisa gift na phainai mwnai. Ang bo nono kaisa gift na phainai mwnai. Gift rwphainai de he. Gift da rwphainai. Bosta thaisa kha. Gift. Bokhorok betha. Mix khai phul di tanso. Abo mix khai phuljaknai no white color rok tong. White color rok khai hinko blue rok bai mix khaijaknai. Haiphano aswk chwrai rok hai mix rok le khai manliya. Ani kola nai ni green color bole ani tabuk. Green color bole. Nwng ba ye tamo ye sitam si kainwi kanjak bwlasa. Ye sitam. Kaidi amo tabuk ni bole agini si haphuru kai koli rok si kanjak tongmani. Ta khai kwrwi khe koli rok yes tem rok khulukjak se. Jao. Sari, sari, sari. Pepsi, mostan. Nini bai mostan kisa busy se sari phapat phapat sari. Ani para khe Mandai bazar. Oh, acha, ang khai malai di ang bai. Face, face, direct phai face. Face ya diba mo, tamo ba mo, face ya diba. Mwnai ang Sagarika no nini live o phai. Phada phai no naigra do. Okay, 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 dara. Tamo nini pen da green color. Ani nail polish se green color hin sao, tuma sai tong bai khe. Nail polish se. Please mwnai comment pori di. Dara comment pori wi tong le. Top message o thangwi sosogwi morajak. Hai ma ang bo nono kaisa gift na phainai mwnai hin samani. Pore o tamo comment khai khe nai hino. Tei comment se nukjaya bwle dara. Oh, pik sitra sa no phano phunukjak. Bek sitra sano phano phunukjak. Phunukjak, phunukjak. O sitra sano phano. Nini phunukdi waisa naigwna bwswk naithok nwng nai. O, anso. Ang gui korogwi se anso. Tamno koro, Maggie nwng bai malaina khe mobile number se kwrwi. Mobile number ma. Hello mwnai, hello, hello, bahai tong, kaham de tong? E, kaham no dara, nwng tini se phaisu. Ko da Mithuni number nana da norok aswk ang bai malaina khe bini number swkang mananai. Good night, haino hai phai tongo khwnao kwthang tong khe nini live o malainani sweet dreams. Love, lovely, hinso good night, good night, good night. Tamni kwthang kwrwi wngnaisa, kwthang no tongnai ta. Phaidi khwna taisa good night. Dara, nwng kaham da tong sakni da Mithun, mai de chakha, bahai tong, kaham de? Tama chiri, chiri, riwi address. Address? Ani comment tinta miss thangkha. Dara tang hai jani comment pori mang pori mang. All message sori ma se top message o sok sogwi tongwi o. Hai mang go. Malai di tei time rok sawi malai di jo. Nalai di time tei time rok sawi malai di jo. Hi everyone, saka Maggie phunuk sidi jo, ang kaham no tongo mwnai, nwng bahai tong? Ang bo kaham no mota moti choli drop. Inga 40 percent hinwi mano, 40 percent so. Mai di chakha chakha dara pa. Mwktwrwi phaikha. Chakha nwng le, ang bo chakha dara, tamo bai chakha sakani. Nini atwka bahai wngwi tongkha. Nini bukung phukjak de, tini si nugo. Omo phukjak no do, agi o phukjak no tongmani ani. Hwnkhe tabuk luphungjak twi jang thang siro, saise manliya, tabuk khai kanya malukha ba. Agi khai kano. Nini YouTube channel bahai growth de wngkha tabuk sa. Oi dara, hala pin ni bagwi apply se khaimaya wngwi tongkha bwle ang ba. Dan kisa phwrwng rwkha de, pin ni bagwi apply khaimaya wngwi tongkha. Ani to duita channel tongya diba, Anisha Tripura kaisa, hwnkhe khoroksa borok duita apply khaimaya, abo to sio do. Hai phano alada tei kaisa se eko tei khoroksa borokni email bai se apply ma khainai, hwnkhe email bo khulukha do alada. Amse tabuk apply se khaina rwngya wngwi tongkha ang. Kumui aisere, ama gamsa kichik aise. Sat belep aisere. Kaham, tama kaham no mwnai ani atoka anjao. Atoka naithok naithok sin bagwi twi hai di kaisa ani comment khai ma chaya da mwnai jo. Khai ma chaya da mwnai jo. Oi dara nus nukya wngwi thango. Taisa comment khai di dara. Aigi ang bo ma kan kha mwnai kole. Aigi khai ma kano ang bo chwrai no waisa kanwi rijago. Kaina phano hin tong de, kanwi si rijaknai abo, phubui se kanwi rijaknai. Tei ang bo kajak ta aphuru khai mar khai. Nono sabo mobile gift rila hinso. Mobile de da suji chiri ble nini khwkchwi da musuk naithok yalok ba hinso. Oi, nong no phunuk kai bo bejal photo rok. Onya si phunuk sini ang photo mungsa wngya khwnai mano sabo sa. O AdSense pin phano riwi mano phiya wngya AdSense account khuluk di mwnai. Mani phiya wngya. AdSense account khuluk. Oi dara, nwng apply da khaikha sakadi. Ang apply khaina rwngliya. Ani tiko obo wng tongkha le. 13 dollar kakha ble. Apply se khaimaya wng tongkha ang. Kobor se khanai kha. Problem sake problem. Phunuk di ba teisa kaham khe phunuk di. Twmano phunuknai? Nukya de tumo? Ang nono mwnai khanai do, dara. Kadi kono problem kwrwi. Ang nono chowmein, egg roll, momo chari wano, Maggi rok chariya. Nini number se rohor di aro. Chowmein rok charina po, egg roll rok, oi kumui. Kumui boldi naigra ni chowmein rok ma chana pho nwngle sat belep si Marigold biscuit charo ano. Momo rok charina bo mayo. Notoni gastric wngwi thwi thangna le ang bo aswk haikhe charikhe ano nini face ni oh my God, face ya diba mo? 13 dollar swngjak. Sitra mani. Abo bebak no ani kumui ni ayang tei yango. Kumui mang rohorkha mar khai. Mai chai tongo do on, okay, okay, tamni kok sa nwng bai. 10 dollar hinkhe pin thang bwle nogo nwng ba already se apply khlai khna bwlasa. Oi dara, ko 10 dollar wngmani pore taisa apply khaina nangya diba? Nakhai o go, oboni phuru tamo hinkamo membership ni phuru je join ego apply ma khaimani, aboni pore tai pin phaina phuru apply khaina nangya de. Ang sachi manliya, ani mwnai kwrwi hinwi sao. Bukhe teisa apply ma khai hwnwi sao khai ba, ang sachi manliya dara khe sagadi. Kono ya dara khai mano do, ang risi nango, gift rok ta na di te hinwi sao. Dike, nwng biyang ni kok sagadi. Mwnwi suka. Hello, bahen, kes, tamo? Kaise hai? Oh, nwng Kokborok manya de? Oi bai, tamo khaisa sao. Haino tongo, mwnai nwng le nini FB account rila. Ani FB account de nango hai de. Ani bumung no rijak nai nai de. Ba only 13 dollar rok ni bagwi apply ta khai di thu sao. E pin ni bagwi se nwng saja man sagadi. Pin man ya hwnkhe rang manglak bwle. 10 dollar hwnkhe pin manna nangnai bwle swkang, pin man khai se 100 dollar ka khe se rang manna, hinkhe 100 dollar ka phano to apply khai glak, bank account to add khai glak ang doi. Khe pin to swkang nai paina nangnai bwle. Oi ani Maggi sadi, Maggi masala tubunai mwnai tabuk ang document swnamwi tubunai tei doctor certificate nango tabuk Rajnagar tubunani bagwi. Oh, haino dara, oi dara dago sagadi 10 dollar wngmani pore tamo khaina nang kisa sagadi to please. DP hinkhe nini pic ta rijak, ani no rijak. Tei bo se kwbang wngna bwla ang ba more than 15 dollar rohorkha bwle. Oi nahala abong thango, ka tongo mar khaino. Ko super chat hwnkhe aswk ka tongya na do, super sticker da, bo je ka tongo besi mar khaino. Ka tongsuka ang uansugwi tongo do 16 dollar wngkha hinwi, amo se boroni 13 dollar se wngna le ani. Wngya nahala ka tongbai suka, ka tongbai suka, ka tongbai suka. Pepsi rohorkha, da Mithun puila rohor do, da Mithun dui bar rohorkha. Hwnkhe tei khoroksa rohorkha, Bishal rohorkha, Khasrang rohorkha, tei nwng rohorkha, Pepsi rohorkha, hwnkhe da Kiron rohorkha, hwnkhe o swkango sabo rohorkha mo, asol rohorkha. Amo se 13 dollar se wngna le. Mai chakha da mwnai, mai chakha bai nwng le sa. Hi, hello, hello, Asman, Asman. Ang ani mwnai gift rinai. Okay, okay, dara, tamo gift rinai ba. Mwnai online twi kok sawi manya, joto kok tei buji glak kaham khai ani Insta twi contact khaidi please, joto kok sawi mano. Okay, dara, nini, ang Insta o naituk sukha, nono mos maliya. Tamo nai rijak sagade. Saheb, saheb, sade, oi, Tiprasa Mithun, biko nini bai Malobi, khatangjak, khatangkha ang, ani bai no, hwnjao, bini bihik no nwng bini bai no sai tongwi ba. Nini FB account name hwnkhe oro ni hai da, oro ni haino. Oi bai ni bara borok sadi bai Mandai o ani lesa super sticker only 89 se rohoro. Tei bebak no more than se rohor khana. Ei, nwng o swkango rohorya da? Omo bo add wngkha le. Omo bo add wngkha. Bebak add wngbai khe do. Amo se 13 se 13. Ang khai puila o uansugwi tongmani o dino. 1300 sokpaima dino no hisab khai tiri se. Wng tira no hwn tiri kha. 16 dollar wng tira no. Boroni swngya nala tangwi kadang khuna se. Ang saisi manliya tang je aswk kadang bai kha. Kombol bisingo se yak bai kam ma khai sinai Maggi hinjo. Ang chaya ko mwnai jo o mai chaya khodam bai ta mui songkha. Like dan, thank you, thank you, hambai, hello, hello, one to one. Ta biyang phaio ko bini helicopter kormo colour bai. Puru, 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 puru khai. Mwnai ang tabuk masa pherot se paina muchungmani. Khe pherot se paina muchungmani se pa 5 months ni pherot 2.5 lakh ang paina muchung sukha nugwi. Ba! Dara nini omo, nini oro tinta da wngkha mo duita? Nwng mai charwi tonmani omo tinta nwng da duita wngkha mo? Iko ang sai mankha tabuk bini bihik no amo se ano bo phaiyong hin sai le cha. Nwng tamo hai rok khe sajagwi tongsa. Bol di ani kumui sei, da Mithu ani kumui se ano ganani. Pura the, thank you nono so. Reels mwkhang phunuk, real mwkhang phunuk di tamo no aswk naisukjak so phunuknai 5K kakha dai 5K kare di. Mai de chakha mana i mai chakha nwng le mai de chakha bai. Ba, waisa se nai di tamo khai naisik tongkha. Ang tabuk gift ni kok saya hinsa, okay, okay. Kom dukhu ya haya da. Ondo, okay, okay, da. Khichlang phaikha hai de oro bo, wng phaikha duita, ansa, duita. Iko, iko abo mai charwi tonmani. Bai Malabi no sadi 2K subscribe khai live phaidi hinwi sa. Bai Malabi, ai bachai Malabi tabuk phaiya bo, cherai rokni porikha tong bo. Tamo ang phaima chajakya hai de akon phailiya. Ei, ei, biyang tharo nai tong ni short video bwswk ang nai sai de ma. Nwng biyang tharo nai tong da biya. Oi Maggie, yang bai kamung le ang phai tong. Sabo nwng di khe. Atwi ya kwpal da khichla ang sa like dan. Thank you boss, nwng tak da phai se. Pa 5K nini ek, bwswk dollar wngkha sa ang so. Pura dollar, $100 wngjak. Oh, sorry, duita ya tinta se. Abo tinta hai tongo, ang bo muitu mane ang tongo. Okay, okay, okay. Tamo bai maijak sir boss only 100 rupees se bwle kwpal bwswk tax cut wngkha nini hinjak. Cut wngkha le hinkhe ani ba kwbangma no nanji o ama. Manma ba super, abo ang super chat mamani. Ba amsa agi rokni mama hisab khaikhe bani bangkha bwle. Nwng simi se kwbangma horkha ang khe ma 3300 rokni le mankha na thangbai khe kosok khe twiyo thu ma gwnang thangkha. Scanner se thepai mari se tei tabuk. Ayang tei khe loss thango. Ani video kwtal le kebo nai anso. Dara nai bole ang kisa bumui tongkha dara do. Live rok khai hinwi tongma se kisa problem wng tongkha. Bachai call khai o, acha, mai chai tongo do, on, okay. Tax cut wngo, onek nukya de. Ang kadung suku mar khe, mar wng suku, ang khai uansuk tongmani kwbang manai hinwi. Tos mali ang kaham da sis, kaham no dara, nwng khai kaham de sagadi. O, biyang ni mwnwi phaikhe se tabuk ba achomsa hotat sa khe kok sai tongo ang, okay. Tamo khai tong dara, iko haino abo khai tongo ta. Live rok khai tongo, $100 wngjak hinba Google AdSense phai nugo ble, phainai ta Maggie nwng ta jolijak di. To ang just funny se. Hai phano aswk yaklai ta sadi ta. Tamo jani hai wngo. Tabuk le education video rok le nainai si kwrwi tabuk le hamya sitra video hwnkhai nailai o belai no. De pra de, pra de. Iko. Atwi dara bulai bwkhnai sasi laimani video khai. Waisa no. 1 minute no pura 2K rok views thangan. Mwnai ani comment poriya ta anso. O tara tamni comment poriya wngnai se pori tong. Tangwi si top message so sogwi hino ang le thik hai kheno so sogwi. Tara ni comment naituk khna ko nwng tamni khai kha. Ang tabuk gift ni kok saya hinwi sa o ble tara nwng pori kha ble amo. Hi bai, hello, hello, khasuk nwng tabuk de phai like khe rwgani mwnai bo nai gana 15 like wngkha ta khe like rw rinai kwrwi sase yaui hai ma sano kobor kobor hai khe ang nono nini FB account text khai rikha nai di jan wngma jan pran phaibai khe ta le hor wngma de borok jan pran ang nono messenger o text khai rikha mwnai tei dabo ani tini horo recharge pai thangnai ang saimaya khwna hwnkhe ani class rok tong khwna bo busy wngnai saimaya kho. Naigena ang recharge khai khe nokno reply rinai. Mwnai contact khlai di do, ani ID twi hinkhai salainai kaham khlai apply ni bagwi. Oi dara do sagade nini ID ni mung sari kisa do. Bro Mithun hamjaknai borok khe nainai nono. Bro Mithun hamjaknai borok khe nainai nono. O nunu wari snamo nono khayui hinjago kahamno. O ek kom borok no wngo. Dara Pradip ni comment pori di, hinse pori tong de. Tamo khai tong hinse. Haino tongo dara o photo buphuru ni sa hinse. Mate college first semester ya, second semester wngkhana. First semester tei second semester o. Ang lo dima se aphuru. Crocodile. Mairok da chakha, mai chakha dara nwng le sa, ang le naiya balok kha bulai mani rok wngkha. Ang bulainai tabuk sa phaidi, ang bulainai khe contact khaidi ano le sa, ang promote khairi wano nini channel ani part time job se search tamo search engine optimization ang promote khairi wano. Oi nini tamba phan sadi ta, Facebook phan sagre, ID phan sadi ko, Instagram phan sai klang tongo, tamo khumri hoka ano, desi singer no, heavy text khai rwla hansa, khayano, khayano, jotoni comment pori di, pori bule, pori bule. Ang sama hai khe, ang tamo, ang khuklai sao Lisa no, abo se ano khe choli jakya Lisa. Pat par kok ta sadi hinkhe nono text khaiwi kunu lab da wngnai. Sa Lisa no sao. Nwng le ani dara, norok le ang sinio. Borok le biyang ni jani se sini ang kaiba. Belai kok lai sao kaiba tuma jani hin sao nwng thaichuk nukya di ba tamo sai to. Cut hin sao. Tamo red card rikha sa ano. Khela thwngya le ya. Nini khorang tamo omo hai hin sao bahai. Ano bo rwdi ta nini number. A number nana hwnkhe ek ni simi 10 jora sinai nalaidi. Obo no ani number. Mai se chakha miling mala. Nini FB o tamo bumung rijak. Ani FB o. 5000 already tongo agi friends ta ang tabuk naijak liya bwswk rok wngkha na. Olo khai accept rok khaimaya wngwi tongbai ya se ang sai maliya burung burung rok khe ani bumung no rijak phiya rohorna khe rohor baidi accept khaimaya bangwi thangkhe ang sai maya. O nini o ma sinjagwi no thang se. Khayano simi hin sawi tong chalak khe sao. Ma, nwng request rwjak khe accept khainai de kwpal le. Ang WhatsApp number comment khai ri. Wano nini shot o screenshot nadi ang delete khai rinai screenshot nabai. Buphuru khai ang uko taming kamo. Ang ko hinwi sai tong khe, ang live off khai kha hinkhe rohordi do, swkang alada swkang comment khai khe ritha. Hinkhe ang logi logi nukha hinkhe ang logi logi reply rwmani hinkhe aphuru logi logi ri hodi do. Naya baluk khaya, naya si, naya si hwno bui bolai mani rok, o naya baluk khaya o. Ang bo naya no hai phano Facebook rogo hinkhe nugwi thango do bui bolai ma rok ri rwo hinkhe hai nugwi thang. Oi chini nokni mai khursi di hinjak. Bura rok ringma hai khe ang no chini nokni hinwi se ringwi tong khe thwinai ang le. Mayo mai khursi di ang to se hai se I love you. Mwnai messenger check khlai di do hwnso. Ai dara nwng ano text khaijak to sakha de. Thuna muchung kha saheb. Ei, ni saheb ni oro phai khe ma thuya. Thuna muchung khai khupui kharjaknai. Khupui kharkhai nwng muktwi ma swranai. Hinkhe ani number nadi nwng. Nini diya khe, nini phan nawa na ko dokhai. Ani bai mosti no se line rina nai tong bwla sa re. Boya Tiprasa tamo khai tong sa haino tongo. Boya no kwlai kheno haino tongo, nwng lai tamo khlai tong, mobile recharge khai rohor di sinai monai. Nono mwnai buji kha da abo bisi ang tai kok kaham sana kwrwi. Jakha, bujikha mwnai, ti mwnwi kwrak so, mwnwi kwrak, mwnwi kwrak sa. Mostan tongtwtwi le kebo mostan ni bini, mostan ni bai mosti no line di maya, mosti no line di mano hai de mostan tongsa. Ta, tamo khe nukha o check khlaiwi riglai ridi. Facebook o da dara? Facebook o da? Mwnai ano da jolijak, oi da Prodip no tang jolinai sa, thuya kho dan sa, thuya kho, thuya, thuya kho nini para khe boro sa nwng. Bo semester o pori sa nini Insta ni name tamo sa ba question khai kha no mar khai. Ang de koboni sana swrwng tiliya phu Mandai ni sogore ani nwng bo semester o pori sa. Graduation complete wngkha nini Insta ni name tamo sa. Facebook o contact khai, Insta de. Ani Insta khe ani eko oro about o thangwi nai, ani oro channel ni about o thangwi link rijak tongo, oro phano nai mano do, nai nai di. Link rijak. Nwng number riya, thuma sao net pack magwnang tei battery magwnang. Pa! Battery magwnang, net pack magwnang hinwi sai tongo, view okay dara. Prodip, I support so, oi Maggie ani bwkra le thuka dance. Mora sao nwng dike. Insta tei naitugwi manya hinwi. O dara link rijak tongo ani koro about o. Joto ako FB twi phano khaisiwano. Jit product I support. Tei le mwkhang nukjak sidi mwnai, tini le mwkhang nukjak sidi mwnai. Oi 5K kari di phat phat nini dolong nini family nini jati gusti jotono share khaibai di. Bura rokno jolijak. Bo. Da Proji nwng swkang no. Swkang khai tongo Tiprasa wngwi tong I support. Maya Tiprasa I support. Are so dike I support text khai rikhe reply rwdi. Nini chwla khe boroni sa nini yar bwswk sa. Boya Tiprasa nwng mar kaisa kha bwle. Q&A video tongo nai nai di ako ani channel o kwtal hwnkhe sub khai rito. Q&A video tongo ani oro thangwi kisa nai nai di answer manai joto. Hambai chai paikha answer. Peplo I support. Nono kebo Insta o naituk maya saheb. Ano Insta o naitugwi Insta o ang join wngjak sabo bai tongkha mo oroni bisingo. Oro bising khe bai kwrwi. Khe bai kwrwi na. Tonglak, tonglak saheb. Eko Pepsi bai bo kwrwi na, kwrwi khe bai kwrwi ang oro. Eko 5K kaka, kaya kho. Da Thaisuk vlog I support. Mwnai koli nini. Kwnwi nini khorang le kwtwi no hai si phidang thango to, pa phidang thango khorang khnamo bai de. Wrong number wngkha lang khe ba nwng bo ang no bini chwla tight mora sabo project I support ang le chini ha o wansa rok phaina bagwi. Bwkha se tongthokliya bai wansa rok phaima bagwi o. Tei no bwle wansa rok bai kaijak bai se o malai san thaino naisale wang kolija nango hwnsa nini kolija da tongba bai mosta ni chwla ba nok nira nok nira. Mosti so. Number rwdi nini bai ni Pepsi. Pepsi ni bai ni number rwdi Mosti ni. Please, ang ta saching saching ma mwnwi. Mosti ni khe ma mwnwi sida. Mosti rok hinwi sabai se. Pepsi, please, ano kisa support khai di. Ang jotono khai ano. Ang nono khaijak se wngna hai ma tongjago ang khai. Ani kisa hal chal rok hamya, mood rok hamya si to. Haiphano norok bai mwnwi mwnwi oi ang kam khai tongo. Beng thang khe kono. Wngkha sub khai rwkha do nono. Wngkha khai rwkha. Mwnai khe bono number ta ridi. A dara, hello sundori, kemon ase? Bhalo asi, bhalo asi. Bujak painai ang bai, dakti. Chakiri mandi, chwla kaham nai hamjakdi. Chwla kaham kwrwi duniya o tabuk. Dikele nono soi soi no hamjak tongkha na saheb. Desi, desi doctor rok no hamjak khe desi injection rwjak khai. Uri langnai. Kislango nai waisa desi injection. Thwikha norok gosi bera bai si yok thangnai ang. Injection kotor da Prodip ano rwdi hinwi sadi. Ang cherai kaham hwn sadi hwnkhe, nwng si nai, nwng se right number riya hinkhe wrong number phano ma wng sinai ta. Sorry chaya da mwnai, atwi ya dara. Sorry kai chao, ang sorry kai chao ya, sorry to kaham no. Tabuk sak jora twi ta. Phano mood dok kisa hamya. Hal sal hamya wng tongkha ani. Ani kumui tongo, ani bai no kebo line rina ta naidi. O YouTube o nijini chwla no siniya. Nono de ang nogo phaigwna do. Nwng biyang ni bo hai. Ram ram ji ha, ram ram ji. Ma khulumwi rijak ang. Jai Shri Ram. Hambai sis. Aap kahan se ho ji? Mo Taj Mahal o chwng nalimo bo bahak kuchuk alada jaga ni nwngna. Samir Singh, I support ano bo khairila hinkhe sub hinma rok 1K hinma rok gari la English bai sadi. Khaijak bwla sanano bai already. Ko. Already khaijak bwla sa. Khaijak, khaijak. Nwng khaidi rok hinwi sakha na waisa se khairikha bwla sa. Tam mwnwi khasa green color, pink color mwnwi tongkha Pepsi. Mostan tong ble chwla kaham bai. Nwng nini mwnai no da chwla hamya hwnwi tong bai Mostan. Ehe nono hinya. Nono hinya ble kwpal. Hambai norok no ano support khaiwi 7 million karma bagwi. 7 million de. Nini thani, nini thaisung ni shorts o comment khai rikha dakti. Naidi tabukno ang thangnai kha ano ulo text khaina di. Hey, ang tabuk boro habwi manai sa. O tongo, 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 tongo. Oi, tongo, tongo, he kha. Okay, okay, okay. Ang ani tei kaisa mobile bai abo narwkgani to screenshot narwkgani. Bugo bo thaichugo. Puilani thaichugo ta. Bugo mora sa puilani thaichugo ta. Bo thaichugo saimani ang rohordi ako. Taisa rohordi nukya ang. Bo thaichugo sadi. Mora jat. Like, thank you, thank you, thank you. Hello, join me. Assalamu alaikum. Maggie. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Messenger thangwi accept khaijadi. Khaijadi, okay, khainai, khainai. Ano khe so nwng bwrwi naithok, mokol bo naithok, mwkhang bo naithok. Tabukno khaigadi, khainai. Sabo Mostan abu, so, ani mwnai on, thank you boss, net kya hua hai mera, so. Kirijaknai kha oro net nono, hello, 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 puilani aro no, so, oi nukya bwla sa, jotono hi, hello. Tam nukya sa. Okay. Tongo, tongo, tongo de. Tei khaksa. Tei khaksa hinkhe khe. Oh, thik ya. Wngkha, wngkha, wngkha. Wngkha, wngkha. Wngkha. Good night, good night, hambai. Good night, good night, dara nono mo. Tamoni khasa ang Mostan so. Eko. Pepsi, miling malang se, miya misro bai warjak phu horo, o so bwrwi khe nwng bo awang bangwi hai hai si, awang bangwi hai, awang bangwi bahai bo, ang sabo so nwng bo kumui da, kiting hinwi sadi khe bo, tamo sala hinwi Sanjit hai hinwi, nwng kumui da, kumui ya diba nwng? Ai wngkha Boldi Kumar, wngkha delete khaisidi. Pepsi, tamo mwnwi khasa, Bindia, jaka lok sisi ta, awang bangwi ba. Oh, awang bwthai, awang bwthai no da hin. Awang bwthai si hin ble mono a. Boro warjak tongkha, hano kwpal. Swngwi nai de, sabo kumo hinso. Nwng kumui ya diba? Bai Sampili ni trak ya diba nwng? Doha ko tata re, acha ulo text khaidi moro sa tat. Nini video naithogo mwnai, hambai dara hambai. Tamo mui bai mai chakha sa ang jinga songo tai hwnkhe toktwi bazar khai muya chakhai. Nwngle dara tamo chakha sa, hey bwrwi naithok ang bai kaijakna de. Ani chwla tongo 108 jona. Nwng bai kaijak mangala, ang 108 jona bisi naiya. Prade hinso, mora ang Pepulu ni bai ang se hinso. Mora ang Pepulu ni bai ang se hinso. Oh! Nwng da, ang bo kumui singna tongo. Truck le sa, truck da thuka. Tamo khi kupuru. Khi ajo. Bindia ajo. Khi kupuru bindia ajo. Teng tereng, Maggi, teng tereng. Teng tereng, teng tereng. Oma, nwng ba bwrwi bwrwi abo. Tam bwrwi bwrwi. Sanjita Gudungni LB live o ang comment khaimani response siriya hai. Tamo hai sama se ano faltu hi, faltu hi si hwnkhe disturb khaina phaigo hin. Hwnkhe ang mwnai je uma buphuru tini da. Ei tamo aswk bini aroni bini live o thangkhe biyang biyang wngwi phaibi hwnwi mang aswk kok salaisa. Kuta kutukjak mane hinsa. Pepsi tam mane hinjaka, nwng nini no puitu da, nwng nini no puitu da, thanks please hinso. Puitu da thang please hinso, nwng nini no, tam no. Oh, ba ang di. 108 jona rok chwla phunso mora pra de hinso samoni abo mung bai ang ja. Ei bai Sampli sabo. Bai Sampli se Sanjit Debbarma hinwi sai Pepsi nwng le ses Bindia khupui khana na tei bo mai cha bai oi ko samno naituk tini. Bo samno naituk kumui gamsa gisik samno naituk ni live o truck lomjak uff biti chargani mai papu atwi no abo Sanjita hinso. Bono aro thangkhe complain rw phaibai o amtwi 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 hinwi. Jit Production no number ridi po riya number ang bo riphainai. Riphainai. Ei ko Bindia Tiprajwk vlogger ni number nabai di bo bwrwi kaham no siyang no brom bwrwi chok chok naithokma. Rangchak botol hai buko message accept khai sidi khaiya na ang live off khaikhe khainai. Hai darling nini para boro nwng bwswk pori kha sa hai ma darling rok sai rok khe. Mandai o sokori wani boro sagadi graduation complete wngkha. Mental se amo Sanjita ano sugaisa phuru hamya kok saya twtwi se hwn tongo nukya da hinso. Beplu mwnai ano siniya da hinso. Pepsi siniya da nwng bono tabuk kheno saimankha bai ang no hinso. Oh, hi, hello, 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 mwnwi suka sino bwlai maya ang jak mai saka sakrai. Truck, truck no tram bai mai charikha. Like khairikha di, go sab like khai kora chai thwi no tongo jotoni saka o jotoni kuna o, please like khairi like di. Sino bwlai. Muktwi phaka. Ani mood hamtaiya. Ani mokolni mwktwi gola thaisa yoklaijak si. Kiya hua loading. Mai chakha, ang tamo mai chakha. Puila phuru khe siniya wng tongmani no, tabuk khe sinikha ta. Oi, hello, hello, sabani. Suja kok, love you. Suja kok, waisa love you. Suja kok, pom sai. Ang da suja kok, ang kisa kokoi hai kisa nukla sa. Ang tei buni live no naiya mwnai. Tabuk unsubscribe khai rw phisinai mwnai. Pepsi bo khai kap khapo. Sanjita mental ni live o, live o le ang tei jibono phano thangya ansa. Thansa mwnai tamo wngkha kiting kiting wngwi tongkha. Loading, loading se amo. Tamo khaisa ansa, eko haino tongo. Live khai tongo. Biyang ni wngkha sagani tamo khai tong kaham de, ani live bo kwtal wngkhe sub khai rigadi. Ano tomang chamang se hwno haiya da. Nao. Norok tamo rok hinjak tongbai ang le saipa maliya. Tamoni haino langka rok le hin tongba hor kosom da bwrwi sitra hor kaham je dikele je. E dike biyang thangkha naidi khe re saheb. Mora rok norok joto ano jolijago, I am back, game over. Tati ba biyang jin berai phaidi tabuk hai ini sapai da BM ta. Ang to buini live o berao berai tabuk hai ani live o phai sapai tiro. Pa Bindiya bwrwi naithok bwlasa, Bindiya ang bai friend wngna de. Kaisa kaijak di, girlfriend jing di, boyfriend jing nai di. Okay, so ang nono 9 mas ni tete gift rwnai so. Bai Sampli phai kla sai kho yang twi. Like khairikhe tei do bai, yang twi kaisa, yang twi kaisa ri waisa no 20 like complete kata twi khairikhe mostan no se je chatwi hwnwi hwnsai kok sa. Saya to twi hwnwi tongo hai da bai. Mostani bini bai mostini tongma sai si maya na borok. Mokno ura o dawi ne rujuwi twi khiklai rina si. Da BMW boom boom. Friend song nirok bodi ang hai khe hwnjak bai dukhu wngkha mwnaijak. Iko peplu khoroksa hwnjak kha pho swkang sapai mani. Tini khai nwng si sapai kha hwnkhe ba wana kha ta ang tamo se hwnjak bai khe hwnwi like rikha. Okay, thank you. Like rikha mwnai, okay. Ang 20 like complete wngya kho, 19 wngkha ta, tei khoroksa rina nang tong ta. Good news hwnjak. Hamya kok saya twtwi se hamya hinwi tongo. Hamya kok saya twtwi se hamya hinwi tongo. Sampli, I support. Bisa ansa e sari boss. Mora Sampli, I hate you. Ano thanks khaya mora. Yongla ti horo mokol nukya. Tang horo mokol nukya sa rat kana da. Nini ping ani ro tongo ha ha ansa. Ha? Samni, boss, samni. Samni sagri. Ba, bai Mostin, ang nono sajak ya da. E, abono. Mostan ni mo tang hai khe ba, tabuk Mostin thangwi bono twi khiklai rw. Chai pai khe, hello, hwnso. Hai, Bindiya, nini phone number ridi. Ang nwng bai kok sanani. Thilai khe ta khai. Ani comment ta pori di hinso. Da pori di hinso, toni comment no pori bole BM bai hinso. Dike le sabo, iko dike phai khe. Ano khe kebo subscribe khainai kwrwi, norok hai subscribe full full si tong lai khe, jespan silai sinai ang kun khainai kwrwi khe. Rang bo maya, kun bo maya se ang oroni. Okay, good night saheb, okay, good night. Bohok sakhe moso deng bai mai chadi. Ang horo se ada sao mora anjo. Mwnai nwng bo de like de. Rwbai khe kutuknai situ anjo. Ang tamni kutuknai sa ai koro ani oro live o tongnai rokno swngnai di ang kebno kwda kutuk kha. Pepsi sai kheno rwkha ba. Ang sa kebno kwda kutuk. Dikele chwla da bwrwi wngkha anjo. Dikhe de bwrwi sile, ang bwrwi jai situ. Da khislang si da BM ya. Da BM ya da khislang pua bai ang le ada mang si de ri chai tong siu. Mairok bo kisa swksa sidi ta, mwnai khislang kam da tong, mora chibuk pepun so. Follow khaina ta pok di to saheb, okay, okay. Saheb hwnkhe ma mwnwi ba, ha, so. Papu, ta papu hinwi sabai tongkha. Papu chibuk da tamo hwnsa. Mwnai, phepu hwnma de, mwnai is the best live khainai ni bisingo. So, ani dara maja saka saka de. Biyang ni khanang. Nwng ano saka le na nwng. Obo ni biyang ni saka mo Udaipur phaising dan saka mo. Nini pic tongo ani ro, hwnsa boroni mansa Kalabari ni hinsa. O, ang Kalabari thangmo bo nwng bahai khe photo mankha sa hani. Sa photo bui tubu ano. Ani comment poriya hinsa. Ai boss ano hogari do naigena. Ani comment poriya, poriyo bwle dara ang, ei baksa tang nukjak yang. Aya! Borok kuk rok phai tongkha ani bokhorok saka. Poro, ang je nukmani khe poro, tang nukjaya wngma baksa saisi maya. Jibo phebo sebo, oh my God. Ang phaikha call, phai kok sai tongmani, okay, okay, hinmani suka. Norok bai kok sakai, pura rojo live khai khai aram nango. Net se pai thangkha, thango tola. Tabuk se teisa net dawi ma phai se. O ma net pai da hai tongwi pepsi no. Sabo like khai, like khai rwgadi, right side o three dot tongo, jotoni saka kona o oro thang like khai, please 20 like complete khai rwgadi. Mora to tora hanso to tora koli phunuk dipu. Rwchap diba mwnai, rwchap khalai. My prince, gan rohor swiwi, DK ni full meaning Dukhi Rani. Bai Prince, nwng mostan no nukya da? Nukya de mostan no? Ang khaijak like, okay. Sabo khaya koro khairedi 20 like complete khaina khe rikha. Naile tongo thu borok tongo ni sini saisa mantho. Sabo sala khaya hwnkhe. Nogo pepo hwnsa. Aitha biyang biyang helicopter kasai thangnai tongkha ang twi tuni leso chaphaidi mwnai twi tu hwnsa. O twi tu. Twi tu biyang dara. Mane khe twi tu biyang o. Ang saisi maya. Sunamura phaising da. Twi tu hwnkhe to. Twi tu o. Twi agoi twi pho. Sunamura phaisingo da Milagor phaisingo. Nogira sala helicopter bai suti langkha hinkhe tamo jai kwrwi wng tong nwng mostan no. Dur dur kwlai o. Hinkhe bini dur dur kwlwi o hinkhe bini, ompi side, o, ompi side, ompi side, o, o. Ang aswk saimanya si. Ompi hinkhe ba, o, ompi bwkhang si na, twi tu o, ba lisu ba, dara. Oko lisu, chini yango 150 taka, 200 taka bwle, nog ayang bwswk. Ang khai nono mwnai hinwi se comment kha o. Ih, dara, ang comment nukmani khe pore baksa nukya o, twi tu ompi side o, ompi tiki, twi tu khe Teliamura se hinjak. Teliamura hwnkhe ba, ih, ko bai Bidya song kami o se bwla. Samni yang lisu bwswk choli tong sakre, chini yang khai 150 theke 200 choli tong. Nong yang bwswk choli bai sakre. Lichu, lichu, lichu. Teliamura duksi hinjak. Acha. Nini kami duksi bo de. On so, ei, my friends, nwng tamoni mai chakha hinwi sa sakamo pogwi thangkha le. Mai chakha sakde. Mote hai khe ang. Tinta tino. Duksi ba, misi chaliya bwla. Chakha mwnai hinso. Tambai chakha sakadi. Friends, people, nwng bo, nwng bo de kutukjak, ang bo tini kutukjak hwnso. E, Pepsi ni swkang kutukjago, Peplo ni swkang kutukjak hine, o swkango je khai, o ma bai bai hini sai tong phaikha ano. Tam jini hini ma kutuk rohorjak hani, kunu to asa hamya saya bwle, amse kutuk rohorjak gaiba ma mwnwi swkang. Tamni bo suang suang, tamo bui chengra sama rok bo bujiya sujiya kutuk horkha ba. Thusi diya ko bai mostin sa, oi mostin nuk dati mutri phaite no. Emne mostin ya tiba. Mostin nuk dati mutri phaio. Thudi, thusi di bai. Mosta nung thuri lisa ang nono nini pic hornai. Okay, rori dori bosta bai. Ani photo ba nwng bai khe mankha no, ang le uanakha. Ang boni aro photo bujaya bwle. Hala boss. Ang bai Resma chwng Kalibari o thangma se chwla khoroksa ano Facebook o text khaio. Ai nwng Resma ni Kalibari o da thang. Nono nugui phai bwla hinwi ang wngkha ta. Nwng bahai khe ano nugui tong ba nwng ano si sini ba hinwi sama se. Daily nono Facebook o nugui tong tamo sini ang chakha ang bo. Ang thangya bwle Kalibari o serikha. Ni para boro hinwi ang Kalibari o thangya hinwi serikha ang. Tam kapkha sa. Kya hua re? Ani bai Bindiya ni ba twi sindrai se, ani se kobor se a bwrwi. DK ka matlab duk sime ki. Resmi ni Kalibari ni pi ang le saimaliya aro hode ano video support net se maliya tangwi je net sulung kana ta. Ang le choli tongo, oi! Mobile se kwlai thangkha mwtang, papu hinsa, oh. Ei boss, boro, boro bai khe ani photo mankha sa. Ang photo rok bujaya bwle, nakai bui photo buphuru kasa kana ta, ang hai rok kana. Abo asta borok chaya se Roton. Ani mwnai no borok kaham, bwrwi bo naithok, bwkha bo kaham, haya de mwnai. Reply rok no kaham khe rio. Ani da Projit nukha de, ani dara songo. Da Projit hwnkhe. Ani dara kotor chini yango 100 lichu wnglai. O chini yang teisa tam tang khe buino no pik hor wano. Boro, boro mankha ba ko. Ang kunu si hamya kok bo saya se bo se hin tongo. Chengra bujiya dangma kwlai saimani ang le ang nukha nono boro no. Ma rwngjak hinsa tam bahai khwajak rok khe kasui thangkha se ne thwinai ang khe ang ai delete khaidi. Tai bahai khe chini photo rok kasui thangkha sa photo bui twlang ba ano ba bai Sanjita kwrwi de hinsa ehe kwrwi phai amle ano ro tabuk okay hinsa ano sa photo bui twlang. Ang uanakha ani photo bahai khe nwng manwi tongkha ba, salgo khe samung tangnai rok ba muktwrwi phainai no ta, na mwnai hinsa just funny si to mwnai hinsa. Ko satung ya diba tabuk dara, satung mar khe tungo hwnkhe, diboro thuya khe horo jotoi muktwrwi phaio, hwnkhe tini khe diboro thujakliya ta kisa watwi waka belai chini yango tini. Tei watwi waka hwnkhe ba thujakliya ta satung belai tungwi tongkha muktwrwi lai langkha mu diboro. Horo muktwrwi hek langkha mu ta bwkha o yak rwjak, o ama bwkha o yak rwjak nwng ma rwngjak. Bwkha o se yak rwjak. Ma rwngkha omo le. Bahai je nugwi tongkha na. Hwnkhe ang khe, jang khe, Mostan nwng bo thuchidi Mostan. Ani mung boss bekereng si. Ekdom mar twi bahai je wng tongkha bwkha rok yak rwjak kho. Bindiya khan ke churi khan ke kam de tong mai chakha de. Bindiya khan ke churi khan ke mwnaijak nwng mar khe ih bahai je wng tongkha. Bini aro tei jibono phano ta thang sidi Roton ani bai songni live o simi phaidi. Chakha Projit hinwi sao. Nwng si, nwng khe chakha de hinwi sao. Ang Sanjita ni chwla si hinwi sao. O chakha hwnkhe Bilas Debbarma o yapha khorok bai rwbaikha. Balo re balo balo hinwi. Hello, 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 Bilas. Ai, 19 no 19 like ang kobor se khaina naikha. Tei khoroksa phano like riya ano 20 khai ridi, 20 khai ridi mororok. Mwtwi hayo. Mwtwi hayo. Thuna se ang tabuk. Miya bai Sailini LB o haino funny khaima se jolijak tongo, chajakya wngwi alak no hinso. Miya bai Sailini LB o haino funny khaima se jolijak tongo, chajakya wngwi alak no hinso. Sabo alak no bai Sanjita da chajakya wngwi tong? Agoi bai Sanjita bo bai Saili da. O tamo bai chakha ba nini nayok gana kwrwi da Bindiya khan khe. To. Nukha, nukha. Nukha ang bo block khaina. Omo babu simle. Wa kanya jamani photo bunai rok bo. Nwng boro mankha sa boss mar khai, o mayo. Ang thwi thanai. Bihiya, Bindiya, hansa ma ma. Thwikha ang. Ta thudi hinso. Him sidi ako bai mostin. Pholai sinai so. Good night, Maggie do. Good night. Hi, hello, hello. Kwtal phai tongwi kwtal se. Saidi bo ano waisa phuru tamo, tamo sao. Tamo sajago kwa. Sele ba wngnai no ta thuna muchung jago takti no. Omrit nwng sabo sa? Omrit nwng sabo tamo comment khaisa bo? Mostan naigrani ba? Tamo comment khaisa Omrit nwng sabo sa boroni? Hor kaham, hor kha nono naidi, nukha nukha join me please, biya biniya oi hinwi sao. Sini jakya twtwi se ang bono sini twtwi prank khaio hinwi hwn tongo. Tamo hairo abo. Nini oro mang si omtwi hai cartoon rok phaio, kala chosma. Omrit nwng sabo ma tamo nang nungya ang bohrok ta tongo di do cholio ekdom. Omrit comment kaham no ri bwla tal sokma konde nwng. Omrit nwng. Thapra pang pang rwjak khe sinai ta na. Tamo bisi to tongthokjak bai. Sali bai Sanjita ni LB o thangya tai hinso. Tamoni khe kumui morasa sitolangmani. Tangjana muchungno jibono phano. Omrit nwng sabo? Atwi khe comment ta khaidi. Phaiya khe phaiya tongdi buini live o. Mai chai kam kwrwi tai. Nijini le kaisa se video kwrwi tina. Omo sabo omo nwng da? Omo da nwng? Tongma chana rwngmaya borok rok. Ang ani original channel bai khaima glak, khai rwdi hi. Ri rwkha bo. Khoroksa no ri rwkha. Saimliya subject khainai. Bahai naisingwi tongo bono. Bono bihe di sabo. Amri tamo ulta pulta comment khaina hinsa. Amri thwi. Bini DP phunukla khana le nono tamo nukya hinsa. He, bono nano naini hin buis naibi gana di hide khaidi masa bono hinsa pra de hinsa. Chi, khoni sikok. Kha sitra ma si amri hinsa. Bro di bo, di lo, di to hinsa. Oke, amri tamo. Tamo nini abo matha kharap comment di tong nini buma. Bahanok rok kwrwi de tamo sikono de tei rokno block khaidi. Tei rwkha bwle. Suang no ang le uanajago pura. Horong khaina tei horong khaina tei agai suang live live khailiya bwle kumui no tai. Khaya hin tongmani tini bo dam ri tongse. Tamo live khaya ni sani san sai tong kaba khaijaka. Live live khe khaya tai mora rok samno hin nai gana phuru norok. Ma poti ta tenge tenge no bosta tai bo phai mai khe bo phai nai khe mo. Kaphi kamo totara o nai ye. Tamo bindi khi kupuru. Hai pai. Hai kwtal rok no kun phansi kok kusi sali ang tai. Kwtal phai khe 30 taka ri ano. Joli ekdom. Prade ang khupui tongo. Oi, ang. Ano Amrit ni photo rohorla kisa ulo hwnsa. Okay. A video ni link share khai rwna. Chi, hwnsa. Buini kok bai ya hwnsa. Tabuk dom dom wngwi tongo. Block khai ridi bono mwnai hwnsa. Block khai rikha bono. Comment khai man glak. Daily phaio dara nana hwnda nwng to nugwi tongya ni. Daily phaio hwnkhe ang naisle ang tei live live khaliya mororokno. Naisle khupui motomwi chadi nwng. Tufano Yadav ji nono OnePlus man glak nwng. So, oh, Yadav ji, Yadav phaikha ble tini. Tini phaikha ble bai Binti aro. I love you. Friday. Phaitu ta tufano male maya nubo. Ako norok tamoni kok rw laikha ba? Abo ya ta phaikha hwnkhe tamo wngnai hinwi salai ba? Yadav phaikha hwnkhe tamni OnePlus o rinai. Ang kunu bujiya kho norok tamo salai. Yadav ji ni gana tamo rogo ta khupui di phiya ba. Phaikhe bo OnePlus mobile manai phu ma. Yadav da rw phainai bono. Yadav da rw phainai. Ba bai Binti ya challenge khlaijak ani khupui mwnam mani brother. Khuchu sum bahai wng tong. Khuchu sum bahai wng tongkha de. Oi Pepsi kidar he to, ang khe sai mano ta, ang oro no tongo kumui. Yadav thwinai ani khupui mwnam. Khuchu sum bahai ni khupui boss. Khupui mwnam. Nini, nini, tamo? Nini khupui yago twiwi motom jago Bindiya, nini khupui yago twiwi motom jago, tamo mui bai mai chakha sa mui. Nwng chwla kaham si sikha, ang khe mostan sa. Mostan sikhi tonglaikha tale kumui hinwi sai tongkha. Mostan bai mostin. Pepsi khe mostan po. Pepsi puila khai ang chwla kaham, ang chwla kaham hinwi sai tongmo. Takhai mostan hinwi sai tongo. Takhai mostan sek najak sinai nwng. Tamo aswk mwnam kha wngma, ish, Binoy thwinai khali hama kwchwgwi. Are kumui tamo atwi wngsa ansa chi. Wak, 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 wak. Tok blouse bai. Bai no, bai nwng no sala, sabo mostan. Nwng no mostan ta, mwnai mostan. Binoy Koloi da, bini bwsai, Binoy Koloi, Binoy Koloi. Binoy Koloi. Binoy Koloi mwnamjaknai tabuk khai. Twma se baino. Ses. Khupui mwnamjagwi thwisinai. E, hinkhe, mostan ta. Mostan mang norok bebak mostan. Norok khoroknwi mostan. Mostan bai mostan. Ang khe mostin. Wngkhe saliya tongmani hinkhe number ri sidi ta. Ri sidi tabuk tai phailiya hinkhe mwnai bo masa comment hamya rima bai de bwkha hamya wng tong nini naharma no si pura khaidi lama twi himna hwnkhe hakhor bo manjago niya da dara nahala haino pura salsa phano se bad kwrwi do. Daily phai, daily phai, daily nahala. Mane o borok borok ya do. Jesphano block khaidi tei khoroksa phainai. Mane phaimang tongo sure pura 100% phainai, phainai daily khoroksa ba khoroknwi phainai nahala. Haimang khaio tamo aswk wngkha hwno. Jolio ang abo hai hwnkhe dara. Hai phano support khainai rok onek tongo, haini bagwino phaio ta ang bo. Norokni hamjakmung manmani bagwino borokni a naislemungno pogwinai phaio. Nwng chwla kaham si kwpal, Binoy Koloi bai Yadav ji bini khupui motom laio. Bo khe OnePlus manna nai, mannai hai ta. OnePlus nangwi tongkha hai ta. Tok blouse ya, wak blouse ya, wak blouse. Ang se mostan tabukni simi. Ang se mostin wngnale. Kumui phiya atwi ta wngdi. Nwng khwnaya khuda sabo mosta ansa ang se mosta nwng chwla kaham tei bwswk sa ansa. Tamo khai walai laisinai no konto phunuk laisinai. Pepsi kapkha, ai Pepsi, ta hari di aswk dati. Tam nwng dati na aswk bwrwi rok hai emotional wng thangsa. Nwng number nakha de ani, oi, biyang lai sa mora, nasak. Ang no mostan, ang no chwla kaham. Chwla kaham bai mostan upadi nai paijak bo segwi nai. Ako tam gwi le kap hwno. Ta kap di. Kap khai ba kesen si sijak o kesen ni mari sa bo ba kap ma ba. Ta kap di hai. Na tam top message o sogwi hwno ang khai jolo. Ang no masa wngkha borok hai, borok rokni no uansukma kwrwi bwkhao kaham tongnaino masa mangnai bujikha ang. Pura haino tamjini pura bokhorok nosto khai khipaio. Ang waisa puila puila o khe dara ang amswk control khai maya buini ya hamya comment rok do ang aswk bui rok bai hwnjagwi oi bas kwrwi. Ang bui bai kuk kutuk jakya hwnkhe ba pura ekdom mwktwi kwlai ang salsa kap kha bwle live o. Nwng aphuru kwrwi ya, ang a live no tabuk phano obo khailiya ang private khai rikha ang, public khai riliya ang ma kap kha a live o. Peplo thansa Raton, ang bai bujaknai norok dam bari kha do belai. Tam dam bari kha papa. Thaisuk thoknai ha moson. Chalai di nwng banta si rohor do, chalai di pa nwng khe tamo swk duita duita sa. Oh, duita duita tamo wngya kha sa ang sibile. Hai da bai. Pepsi mosta ang Lisa mwnai kaham da. 20 like da. Kaham no bai nwng le bahai tong saka de. Thank you hambai nwng ani live phaiya balukha. Tamo wngkha hwnso. Ang da dam bari hwnso. Oi ang si mostan. Abo nwngbo mostan bobo mostan. Norok gwnwi mostan. Hwnkhe mostin. Wngkha nalai tabuk ano kutuknai phaikha, comment khai tong phaikha, friend chao. Ai bai Sonjita, nwng da Rotono tamoni kutugwi roho? Bujaknai nwng, Peplo mostan. Nwng da Rotono tamoni kutugwi roho kwbang? Hwnkhe bai mostin, naya da kumui si sai tong, naikha di, kumui si sai tong. Tamo sai tongo. Norok gwnwi mostan wng lai di ta hinkhe ba. Mostan ni mostan waisa in tin khailainai bohok ongkhor laijak petua petua wng tong lai gra di. Nono sabo kutuk mora Roton sao. Ei bai Sonjita nwng kutuk rohor bla para boro nini sao. Mandwi o ang se bwla agini simi no, nwng to puila chwla kaham wngjak hwnkhe ba. Bai Sanjita tamo ani mung rok khui tongkhe. Tabuk lisu se dam bari tong bwle. Omorok bebak lisu mang chwngna. Kumui wngmaya ang simi si mostan. Hwnkhe nok taisa khe mostin sin segwi nalai siwano. Karon social media rogo phaikhe kaham hamya sajaknai no bujikha. O platform rok politics hai si mwnai lisa. Uma dara bwswk sajak ang, bwswk sajak ang hai, bwswk sajak ang, bwswk sajak ang, uma bua rokno tei paisa sajak ang agi haini bagwi ang bua rok aswk phunukliya nokno ang se tei problem tongo ni phunukya hinwi ang amswk sajagwi manliya control khaimaya ang buini comment sitra rokno mokol muktwi kwlai ani. Bo ta ano comment haya twtwi si khaio hinwi ang ano ignore khaio hinwi ano cholijak bo ei tamo comment hamya khaiba ang se. Bilas, nwng chwngno kutuk le, nwng chwngno kutuk le, hinsa kutuk pho, tamo comment hamya de khaiba, dara to nwng comment hamya de khaiba, kumui no kaham khe buji ridi phiya bai, mostan upadi segwi najakna nai tongkha, hinda, nono kainani bwrwi naijak, oboni bagwi nono muitu khaio. Samno kainani. Rest padi tamo laisina tong chong sa sa sano kiru ta. Roton kutukya hanso kutukya hani sabla khaya hanso. Oi ang si mostan kwpal. Uma ang nokno kuto se twlangma thangsinai. Sab mostan naikhe di hinwi. Bichar khaikhe hinwi mul Roton so. Ei da Raton, bai Sanjita clear khaina lai khe re. Ta wala lai di. Pepsi kapkha, bai Bindia nai khe ti. Pepsi khai paio mora. Nwng paya khai tam sachung sachung paya buino buino ni ho. Aptwi ta hari di mwnai. Aptwi ta kap di chwla rok kamaya sari nwng bo. Aptwi hai tang di ta kap di sari sari. Kam kam sai nwng teibo. Bo comment khaya to twi khayo hwnwi sawi choli jago Roton. O comment khayawi da khayo he. Ang le nok tamwi walai sai maliya. Ang si jotoni slai puila bwle aw nwngno. Virat Kohli bai Anushka Sharma ni ad tongo. Tamo alkane hwnwi maybe best option. Alkane hwnwi. Tamo handsome choliwi tongbai vlogger sabai gra di all vlogger rok no sao ang halsal hamtaya. Tamo ani bai nwng bai tong twtwi ang nangwi tongna sa. Ei ta kap de ko. Pepsi ta kap di. Yang le bini comment si nukya ang. Ma se ma poriya omo se bo khe ani comment ignore khaio hwnwi se mora Roton. Oi, ani do bono hala nukjakya wngkha do uko. Chat filter o thangwi nai top message o waisa, all message o waisa rwna nango. Top message o mang kakasa tongwi ani khe buini comment rok nukya ham hai khe comment mane baksa nugo baksa nukya wngwi thango hwnkhe all message o rwkhe se nugo. Ani bo hai wngo. Ani comment no respond riyani samani bo ano comment khaiya hi wngo. Khainai se ang. Baksa nukya wngo do da Roton, baksa nukya wngo, nukya rok da nwng koita rok khai nukjaya wngkha ba kaisa da. Tamo babu hai sudu a mohai borok rok no. Tamo bobo hai sudu a borok rok ni bokhorok kwbang. Tamo bomotwi bwkha sidu aswk hamya rok sawi man wana mwnai ang bo wana male wana hwnjak ma. Nok ganani, nok ganani hinwi ta ani yang side ni, ani yang area rok ni se comment hamya hamya sai tongwi sao nini para bwya hwnkhe ani yang area ni rok se sao kubui da sa sengra sai saimaya do dara haphano ani yang area rok ni se sao hwnkhe ang khe hai wana o baksa khe profile photo rwi poito comment hamya sao wanajago ang le nijini mwkhang phunugwi bai khe sara ang lachiya de borok nono ang Bisramganj ni se hin tong bwla Lisa hinwi sao. Tiprasa nwng ano sap khaijak da hinkhe kaham khe sadi kumuino. Oi ang se mostan ang tabuk chwla kaham wngnani. Hindi tho. Nok nok kuto twlangma thangsinai ang. Ani le. Bai Sanjita. Pepsi bai bo omo khailaigani. Oi norok prank dol mangsi, prank dol mangsi. Mwkhang phunuk di bai jao. Phunuknai, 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 5K kakhai phunuknai. Kwtal da Susmita nwng sap khai rwgadi. Mostan thansa hansao. Bephuno mostan. Borok mostan upadi segwi balai tonglaio. Bilas. Bai, nai di phiya kumuino. Pepsi nwng bo tamo kap bo, nwng hai khe kap khe bo nono bui tei moja nanai ta. Ta kap di. Tamo kaplai khe ba aswk vlogger rok aswk support manwi tongwi ba. Mostan upadi seklaio ta Sujit, mostan upadi seklaio. Lisa nwng yakni samung chajago ma na manwi swnamjaknai rok ta. Chajago na bag rok swnam ble nangkhai sare. Nanai de. Pepsi ta kap de, okay. Thang theng ani chinta kiwa. Ang kebono comment hamya khaiya, hinso. Thangkha da hinwi sakhe, oi da Roton. Mwnwi tu, mwnwi tu, wngo. Nini hamjakma o kwlwk thangkha romdi ani yak. Nini hamjakma o ang kwlwk thangkha romdi nwng ani yak. Ang ba agini simi no mostan bwlasa. Mostan no. Good night. Bai tamo mwnwi kha sa aswk. Oi, nwngbo mwnwi de. Oro phani mang se choli tongo. Tok ba agini simi no tok bo kunu wak da wngwi man ba omo bo haino ang si puila mostan hwnkhe ang no mostan wngnai bwle. O net bo tamo wngkha sai manlani. Mosta dupani sengma sora se hai tongna ba. Kabui tamo le mannai Pepsi hinwi sa abono ta mosta dupani manglak kap khai. Lisa Facebook rogo aswk ignore rok ta khaidi, jora ridi, joto borok faltu ya, kaham tongo, just joking. E Facebook o sabo ano tamo tension khaijak da norok. Thwinai ang, ang Facebook rogo amswk reply rok rwjaya ta. Ang mostan se hinkhe ang mostano nukthok. Akon ang no chaliya ta, nini live o phaigwi buino disturb khaimani ba. O daro to samno hinsai tongkhe kwpal, anda hin tongkhe. Hei, hai tang de kwpal. Chwla rok kade ka ba Pepsi a. Kabini te mwswk mwnwi ha. Tok ba tok no tongnai, wak ba wak no tongnai, hinkhe mostan bo mostan no tongnai ta. A mostan to no. Nwng mostan no. Ang khai mostin, nini bai khai mostin ako. Bini bai se mostin, hinkhe bini mwnai ba mostan wng sinai belai na. Atai san nango hai de. Bai, ang first time nini live o naima bai no bwkha ang thangkha bwle nini kok khwnai jo. Susmita, sub khai rwdi mwnai, daily horni 9ta o ang live phai do, phaidi ani live o. Nwng biyang ni wngkha sagani. Ang se mostan, hai da bai, mostin. Tei bwsa mostan sek pai wando tao. Mostan no nwng. Thaichuk chaina gari mostan, nini bagwi thaichuk helopjak, mwnai mostan. Nini video first time ang Omrit no prank khaiya da ba, abo first nugo ang chwng Omrit bai school classmate jo. Ha? Nwng Omrit bai classmate? Ang nono to nukya college hwnkhe. Oh, college wngna nwng college, oh, school hai college wngkha ta na. Oh, hwnkhe nono kunu huina kwrwi kha ang. Nwng sai manjak bebakno. Thangkha kwpal ma. Bini comment kwmai thangkha. Nono, obono dam delete da khai paikha. Masa masa nono ya, mwnai, bai kudung no map sanmani ka, oh, ang bo ano da hinwi se, Susmita nono lamsogo ang mostan so, Lisa nwng kaijak de na sikli so, tabuk, tabuk Jio nama sinai hai phano Airtel lover se ang. Mana sinai. Jio naya, Jio, oma, Jio tei suang, chini ang le. Abo Jio naya hinwi se ang se, ang Jio hamjakya hama se abo. Airtel hwnkhe hai ma speed ma, Airtel hwnkhe agini simi no hamjago ang, aini Airtel no khai. Sabo aswk mostan phaikhe mwnai ni live o. Pepsi, ani mwnai se bo, Pepsi no hwno. Peplu, mostan nini gori bwswk dam ni ba Pepsi, mostan hwnwi sa ang se kunu saya ha jo. Oi dara, nini khe bwswk ni sagari bwswk dam ni. Wngma, wngma, ansa. Tamo. Photo naio hwnwi da delete khai rw. Jio net hamya Airtel no kaham. Ah, Airtel no kaham. Sabo sa omo tei waisa. Sini mun sa wngkha ba nai nai khe tei sabo hwnwi. Hello, my Susmita, ang mostan se. Tamo nukjakya sa, nukjak khai. O da Projit, ang nukjak khai tei comment mar mar khe khai na phuru khai nokni bwskango. Tongna chana rwglak mwktwi ni kwlai sina kwlainai ang hai bagwi mwkhang se nukjakna muchungliya. Bai, ang khe twma no si subscribe rwdi hin sakha hin tongo, tak se bujio bai, nwng tamno sa, bai ang Teliamura jarai nangni si nwng khai, oh, hwnkhe nwng bai Bindiya no se dai sini. Bai Bindiya bo oboni no Teliamura ni no bo vlog khaio mwnai. Oi bai gudung biyang thangkha khar thangkha. Nwng tabuk photo nainai ma tamo ang sini ma hai wng bwla jok. Se sini ang bo nukjak hai wngo ang bo nahala ang bo nukjak hai no nai tongma se nukjak hai hwnwi. Hey Susmita, I love you. Taxi khailiya ble bai gudung ba thangkha na. Bai Susmita ang mostan se. O kwpal hai da anso. Mostan no nukya da na. Ani khe Jio bo tongo, Airtel bo tongo, sim card mwnai lisa anso. Ani bo tongo, Jio bo tongo, Airtel bo tongo. Dara hai phano Jio khe net maya. Net choliya. Airtel hwnkhe pura speed 5G cholio. Hinkhe Jio hwnkhe to kok se bujiya. Je mano a bwrwino no I love you hinnai borok rok bo tongo nini life o. Jana no mokol bai nugo, bono no hamjago hwnwi. Kisa phano nukjak di ta hinjak. Norok tei ano comment hamya khainai. Mokolo pura mwktwi chop chop kwlai rwnai. Twi sindraini se bai Bindiya o. Twi sindraini Teliamura twi sindraini se sini sagari Susmita mwnai. Ang mostan hinwi sao. Ani life o mostan rok mang se tongo. A buitwi no. A buitwi no. Sindrai hai wng tongo Bindiya. Abo tei sindrai hai wng tongo. Bai nok gana se bwle bai Bindiya ni nok bo makeup artist ya do ba bai hinwi sao. Makeup artist ya. Makeup artist ya. Vlog se khaio Bindiya Tiprajwk vlog hinwi nai. Makeup artist ya. Kok kaijagwi thango. Baro Teliamura o. Bo live khaya khaya hinwi 2 ghonta kanai ka biyali sari. Ora norok bai kok sakai. Thangna muitu maya ngo Bindiya ki khubur se hinwi sao. Nukjaya khe live video khai tamo lab sanso. Ani supporter rok hai kheno chajago. Oi, ang phaikha do nini live o, ani bagwi bwrwi da mankha sagari kisa kaham hamya kok khnana muchung kha bwla hinwi sao. Dol nwng tabuk da phai. Abono tam phailiya, phailiya hinwi tong lasa. Bwrwi rok booking mang se le maya kho dol mankai sawano. Naitugwi tongo ang bo, ang bo nono tam phailiya hinwi naisingwi tongsuka. Mankai sanai to dol, Facebook twi sanai bele. Twi sindraini bai Bindiya se, nukjakya phano bono super chat mano nukya re phano. Super chat rodi ni sari kai. Kumui kisa sari kai di buino. Bai Susmita ang mostan, Susmita mwnai peplo mostan se do, ang mostan se. O hinkhe boya na bai. Twi kormo bai gana no ble bai hinwi o. Twi sindrai da hin twi tamo jani hin ang bo saimaya. Ang bo phaikha hinkhe nono phunugwi rwmani do, bo ani live o phaijak si thaisingo. Bindiya comment pori khe khwnatok khe pori ya haino. Bangwi se ang khe bini live o thangliya mwnai lisa. Tini tamoni saka omo se. To mai tugui cha rwdi hinwi sama se Pepsi. Tok twi da tamjani hinwi pori rwjago hinwi. Oi sala nini kumui si mostan sai da mankha ang sao go tagai pura da seng twi rwlai sinai. Akong ang kisa busy bwla ang boni bagwi si ang aswk online rok wngjak liya. O hai da dol da kok kok kwrwi. Bahai tong sagari nwng kaham da tong. Bwrwi naituknai kwtal bwrwino I love you hwnnai bwrwino kok sitra sanai bwkhang phunuk di hinwi. Aswk borok mangno cartoon rok. Nwng kai mukhosto wngkha na bwtwi bwtwi phai pura mukhosto wngsukha. Bai nini face phunuk di hwnba pora khai nai do ang tei mukhosto wngsukha. Bai tamni face phunuk ya sa bai nini face phunuk di khai. Last o khai bai kaham da tong bai nwng biyang ni hwnba hwnba. Bai I love you bai nini number rwdi waisa no. Bai hwnba hwnba aro sogwi bai nwng college paijak da. Paijak hwnkhe bo college women's college ni. Ang nono nukjak hai. Omrit ni aro da nukha ang nono. Ang boro nukha saisi mane Teliamura ba duksi digi si bwla iya ang nukpho. Ang si mostan so ani mama ni para si o hai da. Ang mostan si hinkhe nwng sini bai nya da BM song rok tei sini si do by mistake. Twi kormo hinma sinsa o twi kormo de. Ang amswk saimaya do ayang ni hai phano borok Teliamura hinwi sao ta. Hinkhe ang para rok bumung swngkha hinkhe pogwi se thango, ang bagwi ang swngya Teliamura hinkhe le teisa muitu man bwla jagani mung haini bagwi da. Ang mostan so mostan no nukya de nwng bai Susmita, o hello ang mostan se Susmita nwng peplo no nukya da pho nukjakya buini text. Text no simi pori khwnarwi tong. Ha? O, o. Bai, ang bo nini khorang khwnai bwkha se bogla sai tong sio, tai si bagwi ulta pulta wngsukha. Ang jotono saimano. Kaham no tongo dol nwng le. Nwng le bahai tong saba dol. Ang bo mota moti choli dorop no maidi saka saka di dol nwng. Tei pas ba nini live nainai. Hakhe nini mwkhang nukya khe tei nailiya dol. Toro Pepsi nini kumui is the best. Ei norok tabuk kwtal phaio khe nokno ang muikhum hapolok si phunukma rohor sinai. Peplo nwng tamo aswk tini mostan wngkha ba? Mafia mostan da, mostan ta, mostan ta onek rokom tongo. Nwng khe bomo hai mostan ba Peplo? Pepsi bahai mostan po, oi bai Susmita, ang khe double mostan. Boroni bai ri to, mwnai siklai ni. Bono boro bai to, kumui, nwng wngkha best kumui, ang se mostan. Ang tini live mwthangwi manglak, muktwi mangtwi swnamnai kha. Tabuk no ang chabai dorok dal en a bai nwng le mai chakha hwnwi dal e mai chakha ang khai ko jinga songo tai khai toktwi bajar hwnkhe muya chakhai ta. Norok to muya rok ma chaya na hachalo tongma ba. Ang thuka mwnai khwna malai phinai bujikha. Okay, good night, good night. Hambai nwng jora rwi tongphaimani bagwi ani live o. Good night. Actually nwng aswk dol rok bai malaijakya do. Deko ekjon no college kai dol rok bai aswk connect kwrwi. Lama rogo malai khe simi hi hello o. Emne ang boro je nukma hai wngkha nono nala. Samni je nukma hai. Nini bumung tamo wngkha sakhe kisa. Do. Buini status ni sibili. Gumba e buini status ni no. Nukya de ano ang mostan. O pink no ta ridi nwng. Bai ang tini no nini live o join rinai do. Ano to pokdi phiya bai hinkhe ang kamnai si. O join ridi daily no 9ta o do. 9ta o phaidi daily no ako. Mwnwi suka. Mostan bai. Mostin. Tata bye bye. Okay, tata bye bye. Nailiya nini live. Wngkha nai thang siniyan mwkhang. Nwng tamo bwrwi ta chwla oma tamo bwkha rok. Bogla chasa obo chong. Oh. Situ. Sai phiya bo. Masa. Ya don, masa ya don, chana muchung bo tai tamo khainai ba kwpalo si hai khe siri hoja hwnkhe para phaikhe ma chanai muya season o phaikhe ma chasinai ta. Tongkari tabuk, tabuk ta thukhu di mwnai okhe okhe mosta no nukya hinkhe mostin bo poknai ta. Haya da bai, haino ta mostano naikhe twi swkang. Bai ang mostan si, mostin bo poknai ta, mostano naibai khe thanks nini face phunukma bagwi. Ang dol para o phaiya sak ma chaliya tai. Muya season no khe muya mang chalai para o khai. Phai tongo nini nogo ang hinwi se. Jewel Tiprasa. Tripursa. Hor kaham mwnai, horni mai de chakha mwnai, e dara nwng le. E dara bachai photo naigena tongmani. Ang bono boro je nukma hai wngkha. Samni aro je. Oi, kwlasa bachai. O, omo da bachai. Acha, bwrwi kaham kwlasa bachai bo. O, boro aswk mar khai mankha se bachai no. Bachai bwrwi naithokno boro mankha. Ani kok khe kunu khwnao mwnai bo. Khunu khunu mwnwi phano hambai akon thukaro hor kaham hor kaham dara hor kaham. Pepsi ang si mostan kwpal nwng tamo wngkha. Wngkha, wngkha, don taibo atwi kok ta sadi, taibo si chana muchungo. Okay, okay, okay. Mostan no swkang sini di, ang mostan si, mostan no sini ma pore se mosti muitu khlainai nono. Thangkha biyang sini, nwng koita o thunai sa. Thunai do tini thunai, koi 11ta baje nai tongkha. Sorry. Ang nono message rohormani ya bai. Oh, message rohormani, ano rohormani ya. Oh, emni nwng tamoni rokomo? Oh, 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 oh. Dago kunu wngya, kunu wngya. No mwnai ani bwrwi. Oh, omo de naithok mle dara. Dara norok khoroknwi photo rwdi ta, nono bo nukya khungkhe nono bo kisa nai ta se. Naidi phiya kumui nini abo onek chaya kwlaio. Oi phiya ansa tak mora. Hoi, a borokno ang sinio mwnai se. Omono sinio hai da, biyangni ba bo. Ang khai sinitwi, sinitwi tamo hai nuktwi, nuktwi hai muitu mantwi, mantwi, poktwi, poktwi wng tongkha. Don, nwng le tini bwswk jora live khainai sa, 11ta PM jora da. Don, ang 10ta jora khainai hwnwi phaibai se nahadi, comment porite, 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 buibo logi rwi tongo, hwnkhe ba thagwi se maliya don. Koita je nwngno naigwna saimaliya, 12ta jora hwnkhe tongwi maliya tini. Recharge paisinai Airtel bwla, 12ta o paisinai bwle. Khwna khe online rok se phaima wngla ko. 10ta jora twi, 10ta o class twi, 10:30, 11ta jora rok norok comment rok khai phano reply ri manglak khwna. Ani khwna se class, hwnkhe class o thang tei se recharge khainai. Ani Google Pay bai recharge khaina kha, hwnkhe rang paisugo, rang paisugo. Haini bagwi ang khailiya nijini bai. Ang kunu se nukliya net kobor wngjak. Mostani photo phunuk rila bai borokno, mostani photo se phunuk ma risinai kubuino. Ba mwsa sukha, mwsa sukha. Dol nini sadi phuru no ano invite khaidi do, ang nono gift kaham rinai nini sadi phuru dol do bujikha. Rinai, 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 ani sadi phuru nono khobor rinai. Ani photo bo rinai ta mwnai, rwdi tara chwng nono nukya kho net pack free rohor gari kisa bai. Joel nwng boroni sakani mwnai. Ang dogan di phuru ani aro egg roll chakha bo haide. Oh, hai wngwi se sini bo na. Phunuk di hinwi sao. Tamno phunukna? Samno. Ani Kailabari o phaibai diya kho, tini mwnai nini live o jotono mostan wngjak. Mostan mangsi dara jotono phunuk di mostan no, ang photo rohor wano tabuk bai. Okay, okay. Da BM helicopter bai phaio khe. Ano message khai ridi. Ang ek dui din bisingo promote khai rwmano. Okay, okay. Tabuk ang reels rok ma khai sinai. Reels khai da, o mwkhang bai da. Aswk mwkhang lachimung bai da. Lachijak mwkhang bai reels khainai uanakha ang. Tin biyang tei sal pachaka nasikjak liya. Ang le ani Google Pay bai mangno phone recharge khaio ton. Don hala hai net pack rok damang damang agi khe paio do. 5G no se. Ebo khaijaya ta claim khaijaya hwnkhe ba hai net pack paio hai recharge rok khai ses. Abo khe tabuk khai 5G claim khaimani ba free mankha ta, tabuk khe uanani nangliya net pack rok le recharge simi uanani. Recharge bo nogo dai rwo nokni borok rok hwnkhe ang daya ta ani bai. Hwnkhe ani nijini rang pai bwle kobor chanai jat reels, bahai je wngkha na abo. Bibi nach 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 hinwi rwma mai khana. Okay, tata, good night, bihiya mora thangdi gamsa gisik. Hor kaham do, imang kaham nukdi. Joto mostan ya, ang se mostan. Mwnai thansa hor kaham mwnai, horni mai de chakha mwnai. Tamo naina san nono pepulo. Pepsi bini photo send khaina puano. Gabno phunuk ri hinwi sao buino. Mwsai phunuk ri kisa khwna phungo. Oi bai khwna gari ang nini, ang ani text rok da nuk tong sagari. Nwng ani text rok nuk le? Nugo? Tripura ni number one mostan wngna thangwi tongo. Pepsi ni mostan se kini ano bagwi se reels rok ma khaijina aswk competition rwlai tonglai. Ba ta biya muktwi phaijak, chakha dada anjak. Mostan ang, ei Pepsi rwlai gari mwsai baharwi. Baby girl nach nach hinwi rwlaigani. Akon dol ang thuisinai to, thuiya sani kisa video naigana KSM rokni video phaijak. Okay, good night, sweet dreams. Hor kaham norok jotono. Nwng le chakha da dara hinsa. Ang phaijak kha, ei dara to, ang mano mwktwrwi thang tongkha nai tongle. Oh, akon tabukle thukang. Okay, okay, dara, okay. Ang bwswk GB net, nwng bwswk GB net mansa, don't mind to share. Ego Airtel 3 GB rok mana bwle free. Tos paya ando saisi maya. Hai, se choli tong anmo paya nini para borok wngkha kisa sagani bai ani mantwi sogoriya nini borok sagani hor kaham hor kaham friend phunuk di ang mostan ta phunuknai ang comment porina bai kheno do tongadi ang bo sakha mwnai thansa dol dol nono bo mai chapai gwi phai phiyokha ang o tamo mai chakha tongadi hinsa he da khasrang phaikha Pepsi mane akon good night dol imang kaham nuk. Tei thudi tini horo bai do dol. Okay, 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 good night. Phunuk sidi bai mostin. Ang bahai khe, ang bahai khe mostan. Eko nai nai giri. Dolni mandwi ni siman no tai sini hi sima siniya dol ang chicken songo tini khe nini bachwi nogo thangjak phaiya khumani oh nwng songwi masa sio na ang se mostan Pepsi ako nwng khe bahai mostan rohordi nono mostan khlai phunukgwi Pepsi no nukbai. 12:30 o si thunai o ani khe recharge painani aphuru ani para hwnkhe simna mantwi si o hai de sabo sa mo mwnai hinso oi ko Pepsi Pepsi mostan ani mwnai Pepsi ko Peplo Peplo ani mwnai sabo nukha da ang mostan do nini phunuk di kumo hinso e nukha de. Nono nukbai khe tabuk Pepsi no mostan khaijak. O siniya sima tabuk Bengaluru o tongo ta hinso o sini maya dol ang mandai. O ani ex rok mang se bwla bai 80% o aboyo mandai bwrwi hamjak na tei besi nang koita jora tongnai sa live hinso off se khaisinai norok thangkhe ang bo off khaisinai ta. Norok kok sai tongo khe ang bo jora rima tongkha ta kuchu chwla ham bwle hinso ani mwnai se abo ani mwnai ani mwnai Peplo iko Peplo nukha na le Peplo ani mwnai Pepsi Kumar hinso amo de chwla mostan hai de hinso e mostan po bo ani mwnai Peplo mostan. Phunuk di tabuk kumui nini biko nwng. Sabo bisi mostan. Tabuk o buino nokno bichar khai risinai. Sabo mostan naidi besi. Kumui da tong kisa phunuk gari bai. Waising kumui si hwnpai bai. Mo phunuk di hinso. Chwla mostan ya khe bo mosa mwnai chwng. Joto mostan dara, joto mostan. Tamno chwng. Oh my God, 80% chwng. Oh, mwnai thansa no bo phunuk gari mwnai chwng. Photo send khai di, tarpore phunuk nai photo send karo. Thoda screenshot, thoda screenshot. Mobile open kha, thoda screenshot marna parega. Jose ta sorry sinai tabuk. Phunuk di emo anso. Mostan phunuk di po, nwng bwswk mostan nai po. Ang le chwla le hamthaya. Bo se Rajkumar hai si ang le. Rajkumar hai khe tai bwswk sa. Nukha da tabuk khe, mwnai mostan rokno ani photo phunuk di tabuk rohorwi tongo do. Hai first time nini LB go ang tini, okay, hambai. Sub khai rwdi hinkhe. Ang sini si sitra, ang sibi si sitra. Ei joto si mostan oro dol. Nwng bo mostan, joto mostan. Joto chwla kam kam, bwrwi kam kam mang se. Dudh ka dudh, pani ka pani wng khana bole. Tabuk hwnkhe, tabuk khai. Ang mostan, je Pepsi mostan. Mostan mang se, mostan rok mang se. Mwnai Pepsi body kwrwi bo chwla mostan ya. Twinai tini ang norokno twi. Moira saibo. Hi, hello, hello, hello. Joto ya ang si mostan. Pepsi simi mostan. Pepsi manai simi mostan. Pepsi, nwng ano pailiya wngkha, ang nono pailiya wngkha, nwngno mostan. Pepsi je tabuk tongthokjakno sai da man. Tang je tongthokjakno ang off se khaisinani. Mororok. Dol ang tini Hyderabad o ri paio nio hinkhe ba nono muitu wngo hinkhe ba tini nini live o phaikhe ta Hyderabad o ri paio hinkhe ba o aswk time manya bisi man se hinkhe ba. Okay, hambai do nono, hambai nwng time rok kariwi ani live o phaimani bagwi dol. Nwng time rok maya hinkhe ba mane phaiya phano khunung ya. Time rok manphuru kai phaidi ta do dol. Muitu khaima bagwi hambai rohordi ta Sujin. Ei hinkhe tabuk bahai, tabuk khai bahai khe ma gosikha. Ei hinkhe tabuk bahai khe ma gosikha. Nini YouTube channel monetization wngjak ang saimano, nwng monthly bwswk man sagadi kisa don. Rang manya kho ang pin manya kho ble. Rohorkha mwnai naidi, dara naiya bai hinkhai oro bwrwi naithok naithok hinkhai ba number kisa sanai di gadi ta ano rohordi je nwng bono hamjak naina di. Tamo so Pepsi nwng mostan. Wngkha da sui mostan wngsa Pepsi nwng paliya. Pepsi nwng mostan wngsa. Kumui ang se mostan nwng ba kumui se. Nukha na ble tabuk da Sujit do mostan wngjak. Ang sai se maya bobo naithok nwngno nai rwgadi bai. O iko Thansa Official no nadi omo bwrwi si. Hinkhe o Peplu, o Peplu bo haino bwrwi no do. Hinkhe nwng tai bobo no tongo de, tai bobo tong bwrwi naigina. O khoroknwi ni bwrwi. Khoroknwi bising bobono hamjak naina di. Ang dol hai phano norok jotono ang bwkha ba bwkha o muitu o Tripura o tongnai pha, Tripura o tongya phano din phaio din thango norokno bwkha o muitu khai tong mano. Dol ang bwkha kosto nango hai khe sakai nwng onek hakchalo tongo hwnkhe ba. Ang le hamarok se thak thiya na se hachalogo hwnkhe. Muitu khai khe ma. Amo si tei bo body gwnang hinso. Are mo boroni wngkhor phaikha, phaio kha sa hinso. Sabo phiyak di hinso Google AdSense pin apply khai di. Apply khaina rwngya wngwi tongkha. O ma go, obo mar wngkha bwle jara tamo. Dara chosma wala hinso. Live off khaina phuru kisa comment khai rwdi ano hinso. Tangwi comment khai rina sa. Live off khaina phuru comment khai rwdi ano hinso. Agwi mwkhang pu agwi kok khwnaliya da. Photo phunukgadi o bwrwi rokni kisa hinso. Bobono nanai ba sagadi nwng. Tamo kiya kisa ya kwbang si nono ba ani bai text khainai kumui nwng ta wanadi. Pepsi, nwng tabuk mostan wngwi no. Bwrwi maya wngwi tongo. Tongo hwnkhe borokni tamo time kwrwi. Tini ang norok bai SMS khai tongo, khwna da thwi thangno norok bai ma malai. Ma dol hai rok khe ta sadi. Ma kosto nango hai khe ta sadi. Ma ta hai rok khe sa tei ya, tei ya, tei ya, tei ya. Emni dol nwng koi bosor wngkha aro thangmani? Sandi borokno kisa hinso. Ako bobono, bobono nanai sadi. Sunglass ri hoka, okay, mai sala. Ang tong belai kumui. Dol nwng bwswk rok wngwi tongwi kha oro thangmani? Oma kosto na. Mama phaiya ang le kosto wngjago. Mostan tong twtwi wanana nangya nang kumui. Tini horo khe recharge painai ang tongthokmani khasiya chuwak phekmani si rwngya. Tabuk khai 5 year wngkha do, o wngkhai nwng teisa bwkha mama hai se wng tongkha na, puila puila o le wngmaio thwina naigra khana. Emni nwng aro da tongnai na, aro no tongnai na khe phainai rok, phainai tei waisa thangpinai rok uansuk na khai waisa no koyek bosor ni pore phai paisinai yango hinwi da uansugwi tong do. Mostan je sao atwi kheno mostin bo khaio naina ba. Horoni tal wngkha salo sampini ani khakchang rwui manliya. Nini bai Mostin onek dukhu se tabuk, nini bai Mostin onek dukhu o kwlaijak bepsi. Bwrwi, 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 phunuk phunuk di hinkhai khwnaya. Ako boboni naina ba sagri. Boboni naina mung pha sadi ta. Thansa bai Lisa ni kaila ba da phuru khe ang ani bwrwi bai chuwak nwngwi mwsanani. Okay, okay. Bachai ni twi hai di. Lama le boro tong ba no. Bo lama agwi o. Hyderabad o. Hyderabad. Ang Hyderabad o phai glak ka mo do dohor. Tangwi hinkhe ang nono sai diba masa bwrwi bai hamjagwi ang bwkha kosto manjak, ang bono saina muchungliya para o tongkhai kebo. Hinkhe bo para gana na norok para o tongya nono nugo norok para kaisa da, nwng para kaisa da hamjak? Hinkhe aro je bwrwi single tongnai rokni photo nainai. Nwng no habwi nai ma bwla sa. Khoroksa khoroksa khe. Twiya da. Bwrwi single tongnai rokni photo se nainai bo tale. Hai, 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 lama nwng le hinso. Hamjakma bo kisa ni kok ya, hamjagwi thangkha hwnkhe poknani. Oh my yo, o jaga ni ya. Twi o habwi thangwi twi yokna rwngya, twi ni pase phaimaya hai wngo. Para gana no kisa no hwnsa o. Hwnkhe bo khe kaijagwi rok thangliya da tamo kaijakya kho da. Hwnkhe bo kaijagwi rok paikhe to nwng para rogo ma phainai bwle. Para o tongya phano at least nwng Agartala rogo phano ma tongnai na khai ayang no tongsinai, ayang to tongwi man glak bwle. Ang le bwrwi barai nangya ani bai song tongsa, bwrwi ni bagwi de atwi wng tong nwng, ang haino tongma ba, ang haino tongna ba, single wng tong. Bo to tabuk single tong bwle, sala ani buaijwk rok kwrwi da hwno. Waisa chosma thubui rok. Ang le hamjakna bo nangya, wa bo wanaya, ani bai song tongsa, nini bai mostin song tongsa ta wanadi. Ang thangkha, ano bwrwi rok hamjakya. Twi kobor. Tamni hamjakya wngnai, nono hamjagwi tongmai ble jor hano. Jora ridi tabuk ta haino kok thanai, haino kwrwi bile kumo hinsa. Ani nwng kwtal thangmani paikha. Ani nok kwtal tangmani paikha Lisa hwnkhe Lisa bai thansa no khobor horwano mwnai. Okay, okay, okay. Dukhu ta wng di ta hwnkhe. Abo aphuru hamjakmani, mane, hamjakha hinkhe abo amswk khe hamjagwi thango. Abo mar wngwi thango ta. Poknani moton wngliya ta, haini bagwi bo kisa chalwi, mane, bo to poknani bagwino chalwi tongwi kha ta. Hai khe da pogwi mano hwnwi, emni nini life chawi bo thangkha bwle, uff dol ang bini bagwi time tamo khaiya tongkha. Abo je borok bwkha bai hamjaknai bo simi si bwkha kosto wngma saimano, feel khaimano nini kosto na. Saimano dol twi nwng phuru rogo khe hama thakna nai hama hama buju. Okay dara hinsa hamjak kai Biko sa bwrwi rok kwrwi sawi koni gana bwrwi tong mole nadi Pepsi no nadi ano maya khainai kwbangma si tongo ani bai song. Pepsi no hai si ice cream rok tugui charwnai tongo. Bai hamjakha hwnkhe tamo tamo wnglai kisa sai khwna rikha di. Hamjakhe ba recharge rok khaima rwano ta bwrwino. Recharge rok khaima rwano, ma berai rwano, awang rok ma cha rwano. Kam ta nang di hai hinsa. Ano kebo maya khaiya ani sala no ang chajago. Ang dol nogo phaina hin tongo. Tei 2 years rok tongkhai o da kwkhai dol. 2 years wngwi o bwrwi khai tamo kaijak rok thangliya de tamo tongkha o Pepsi bo phaidi aphuru mwnai Pepsi bo thanai ta Pepsi mostan ban mwnai singkhe ang logi logi singkhe phone twlang thanai tai konari noblai se tik tik wngkha Pepsi no twlangwi thanai. Masa khe ano bambo, masa khe phikungo horo, masa khe mai tugui charo ano wah. Pepsi ni tai kunu wanana kwrwi mwnai ang dara ni bara nogo tongwi a sen tamo se phuru se dara ni chosma thubui a sero se selfie namani kaisa ang o o o mokolo rwchapnai sinwi gana dara. O ani thani rang kwrwi bwla sa hwnkhe berai rina rok. Nini bwrwi beraiya hwnkhe ba gosi kaiba wngkha ta rang kwrwi phano. Nwng se bo hai bwrwino chini choice khaino ang le saimaliya bai ang mwktwrwi thang tongma se nwng sosai ri phaio khaiba taisa nini live stream sok phaijao kha ta kha ang oi ang dong sosai riwi pohor nono mwnai. Imango de, imango de ang sosai tongwi kha nono. Are ang mostan tongsang nwng ta wana na ba kumui. Pepsi ni photo phunukgani hwnkhe kisa Pepsi. Pepsi chwla se. Pepsi chwla se. O photo saboni kobor khai rijak kha nini de kobor khai rijak sa. Kotor khai rijak sa nini da ang si tongna bwle nini bagwi kumu. Imangkho no bai o mayo thainai ang ai bachadi pohor bachadi hinda. Dol o bwrwi ani ex ano SMS rok khaio ang bono hamjakma hai tabukni chwla bono aswk bwkha bai hamjakya pho hamya ma hnwi khe use khai pho. Dol bono no tabuk bo to nwng hai tai manya wngwi se bono no taisa phirogwi kiphilwi ano muchungwi se hai khaio na hwnkhe bo ta aphuru to nini bagwi to bo kisa phano se uansukliya hwnkhe nwng bono kono chance rwnani kok se phaiya aro. Phungsari uri sari rohordi, jeswk phano hamjakdi, jeswk phano hamjakdi, bo nwng nono waisa se hai khlai kwlangkha hinkhe bo taisa ni se kaham mankhe taisa thangphinai jat se wngnai bo tongthung bono block khai uri sari rohordi dol. Pa cherai bihiya tabuk bo live tongkho, amo se kisa khaidi na kho, live bwswk phakwa cherai. Norok se tongo khe ang 12ta baji khai ani ses tini. 12ta baji se thangsinai ang, okay, so vlog khainai rok phaibai di, jotono thanai Saili ni live o kisa hapnai kha mwnai bwrwi naithok bwle Saili bo mwnai lisa, bwrwi naithok, o no thubai kuna, o chwla rok no le yakar sidi. Chwla rok se hamjak tongbai kha, hai kuruma rok da swnamna naikha ano. Ang thangkha, nini aro bwrwi se kwrwi so. Bwrwi rokni aro bo chwla rok manwi sinai bwle. Ang chwla hwnkhe se bwrwi rok phaikhe mo Pepsi nwngnai ses tabuk chwla no chwla rok phano sekjak. Sekjak sinai nwngnai chwla rok phano sekjak sinai nwngnai. Ang ani phone number group riwano ani nwng paikha hwnkhe da shit nono group o add khai rwano ang. Chini group tongo kaisa. Hai tamo atwi rok kwpha mwnai le ani video no tamo response si khaya ani sani nwng like bo khaya. Oi dara atwi agwi kumui atwi pa nwng bwrwi naithok bwla sa ang bai kaijakna de. Ang mostan si hinsa Pepsi kormo lwlwk si hinsa. Twi khe Pepsi ta kaidi. Ma mostan si bo kormo lwlwk. Ma da biscuit seven bele brade nwng tak phano thuya kho nwng thuya kho bo tak phano. Aw ani kumui nwng simi no ani kumui. Pepsi no rohorna phai tongo. Pepsi no naharna phai tongo. Pepsi twlangjak ta kainwi ang sai manya. Gari dai twlangjak. O bai, ang thaya bai, ni kapjak Pepsi tabuk. Twlang di, twlang di, Jewel. Jewel, Jewel, twlang di, Pepsi twlang di. Gari sajagwi tihaila, twlang thani. Ang kebo wngmaya nini jagao kumui, tei kebo wngmaya nini jagao kumui. Dol bo ano bini sadi phuru invite khaina hin sao. Nwngno kaham khai uansugwi naina, ex ni sadi o thangwi bwkha tamo wngno, because wngwi hinkhe bui bai kaijak tongma rok omo bo ano thangna naiya, thang naiya, dola tei rogo huna tei bo kosto mandro poktwi poktwi pogwi si thani try khai sidi. Abo kuno past ni kokno uansugwi abo taisa haikhe Kailabari rogo thangkhai manglak. Khali January hinkhe complete wngnai, tabuk khe kisa watwi problem wngmani bagwi paimaya wngwi tongkha ta. Dara watwi season bwla tabuk. Mo Jewel ba kobor dangkha ano kirima singsa. Bo se ano sat belai phunti rwile. Intelligence. Hai. Phai, tamo friends, ani bindiya kwrwi da. Nini live video thuka, ani bindiya kubui kupur wi thujak. Oi dol Lisa, nwng kwrwi, nwng bwrwi naithok bwlasa, ang bai kaijak. O, dol nwng biyang ni kasa, ani chwla tongo 108 jona. Khwna phai tongo, bosta. Pepsi khwna bosta o dajak sini. Bosta dai talangjak sini khwna khai. Tini ang bosta dai talangjak sini. Hai, ani bwsa rok khe twi jago. Apo rok, atwi rok, tamo atwi rok sai tongkha, lachima singsa toba, toba, toba. Pepsi ulta mostan se enjak. Bo ano sao dol do, ang Hyderabad ni nogo phaikhe, please ekbar phano ma laidi hinwi sai tongo ano. Naina muchung buphu. Ang khe duka rwna phuru khe siya diba bo. Bono bo hai kheno kosto khaina nango. Dol nwng jeswk kosto mankha bono bo a kosto no feel khai rwna nango. Hai khe se bujinai. Buma bai sabo jani ani bindiya rok hin swkang naituk tong phai bai kha. A jani jani kita booking khaijak mang se oro oi mwnai. Thuka do tabuk le kubui hor kaham khe dara good night. Dol hai phano ang le taisa bo bai ma laina muchung liya ta. Ma laina nangya dol dukhu mandorok si abo. Bo khai nini obono feel da khaisa agi khai nono bo yakarwi rwphuru khai bo tamo sa aborok uansukya te. O sikok bihiya ani sai tongo. Messenger twi number rohorwi bujikha, ang bai mahini bai phikungo horjak tongnai hinso tata bai bai mwnai hor kaham tabuk le thuna muchung tongkha thansa no bo hor kaham mwnai hinsa. Indara good night hinsa ah dol. Abono malaina nangya. Aswk nwng aswk kosto khainai tabuk kisa misa le nini bwkha kosto wngmani mane onek le komi khana bwle nwng bini bagwi aswk dukhu rok nangmani hinkhe tabuk nwng taisa poi malai khe teibo abo wng thanai aboni sai malai no tongma chwng dol bihiya mora sat belep hor kaham. Aw, hor kaham nono bo. Aw dol aboni bagwino ani pora rok nosto wngo. Hinkhe nwng ni nono bwswk tamo khaikha naidi bo. Hinkhe nwng bo bai malai kunu lab kwrwi. Tini tamoni panda sa so. Tini de chwrairok, chwrairok panda tamsi wngkha. Tamjani hinmani Sunday o khai chwrairokni panda no tamjani hinmani bwkrwi bodol. Bwkrwi bodolni panda soi tongo. Biya cha, eko. Prade, prade bwkrwi kola chwrai khobla. Bwkrwi bodolni panda soi tongo. Children fellowship. Oi Pepsi, ang tamo khai tongsa? Ang tong khai tong bo wak bahan ni panda tini. Bwkhri bodol choli tongo, bwkhri bodol. Dol hamya ani bwkha kosto ni kok no bujima bagwi, ani bwkha kosto ni kok. Ang bo manjagwi phaijak no dol. Ang bo manjagwi phaijak hai bagwi buji mano. Feel khai mano. Twi nwng phuru rogo muitu mankhai. Kutung kutungo twi chotra kwchai thwina naio. Nwng comment khlai tho. Kumui. Nwng comment khlai tongo hwnjak. Nwng comment khai tongo kumui hwnjak. Pepsi, punjua painadi, 1 kg kom, 500 gram torkha. 50 gram torkha. Ang dol hambai, ani bwkha kosto ni kok bujima bagwi, uff, dol sa. Kok bo bwkha kosto ni kok no share khaina nango to, hwnkhe se bwkha heleng gwi. You are right, my sala pala. Pala sala mai rok bo chai manya. O ma, bui kok saka kai. Ni nolok phano kok sai tong bai khe gana, nwng khai o ani jaga uansukjak. Khus pada kwrwi ayang sogwi ya. Mwtwi kwlai mai khe tei sailap kwrwi. Ang sabo sai da mansa anjak. Tiprasa da nwng ba? Yes, kumui, ang bo mostan si hinkhe, mostan si hinkhe. Hari tini se kom tongna hima se norok bai tini se kok sai besi tong thang jaka. Kismat. Ang le agi chirikhogwi se ma walaio bwrwi rok bai sa. Ang bo chirikhoknai jano tabuk khai. Bamwi phasi khitarnai ang tabuk khai. Ang le tamo samalti si. Samalti? Samalti dani bumo. Wngkha bai mostin chalo. Thuma chakha, mostan. Pepsi no sabo bosta o dana hinsa, bosta o ya. Ice box o se dana nango. Pepsi thana ra naikha no. Bosta o dai talang sakna bai toka Pepsi. Chalo, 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 Pepsi nwng talang saknai kha bosta o dai. Paisingo nono bosta dai talang nama sang marung sak sibo. Khwna no phaiya nungni sao. Khwna no phaiya nungni sao. Bahai abo mar chalo bai mostin hor wngkha. Good night, good night wng bai sinai do. Ani bo tini horo kai net pack paithai sinai khe ba. Good night, hor kaham jotono no. Nono bai kok sate sate interest nangsuk ang tini hor wngma hwnwi siliya. Muktwi phai wngphuru sisi thangkha. Good night, bye. Bwsa si kethai thango ang aphuru bwrwi hai chwla rok no jao. Akon dol twi sinai. Kwna, kwna ang atao emo thangna nango. Kwna office o meeting o Flipkart o offers rina bagwi. Okay, okay, offers rwna nai tongkha hai da. Offer rwkha hinkhe ang kaisa bag nana hin tongo to. Bwswkang offer rwya da, abse da ala. Ang khwna nai siwano hin tongkha ta, abse atai di nang masi dam bari thangwi ang maliya. Ei offer rok da rwno tabuk bwswk rok offer rwno dam rok da komino dol. Thang thu bo. Tamo thang thu di bihiya mora sat bele lachima singcha anjao. Birphang bwlai achuk kham bwlai ani kokthai ba chaya da kwlai. Birphang bwlai achuk kham bwlai hinwi abo a kaisa dialogue tongmani se na. Rosa good and joto borok rokno. Hello, so, uff, nono le, so, nala bag kaisa nana hin tongo se abo. 600 taka ta se o dino. Iko 449 wngwi thangkha ta se nasi nai hin tongma se khwna nasi wano. Ma se bari thangwi se. Ma muni sukha. Order rijaliya to horo. Tongari inso. Him sidi khe bai mostano do tini. Mostino do tini. 12ta complete khai di inso wngma. 12ta bo khai net pack paithani bwle tini. Ang Hyderabad ni nogo phai phuru nini bagwi manwi rok pai tu phainai akon. Okay, okay do. Mar wngkha ang bag naithokjakmani ta khwna khe ang ani live o bag no phunukgano screenshot bai narwgano. Eko Flipkart ni. Ma mwnwi suka ang. Nana hwnwi tongma se maya. Madam Barisa him sidi ang bai kai kaijaknai kwrwi. Good morning hinya sa ta thangdi. Thangbai di kebo. Good morning hwnbai di pua ko. Good morning hwnwi rwbai si. Mokol motok bai khani. Nwng mokol motok bai kha sa. Hamjaknai bo kwrwi sao, hamjago no jotono da kondol se, kumui nwng personal khe kok sana muchungya diba. Pepsi, mokol motok tongkhani, manai. Desi doctor tamjai nangkha mokol motok mani sai maliya. Good evening, so. Okay, good morning all guys. Good morning, bai khe do. I am guming. Khaying, khaying, khaying hinwi sawi na ang swang swang khai tongmani chwla khoroksano. Wngkha, wngkha, himsere, good morning hinwi rwkha Pepsi. Borokni mung tabukno puila khwnao lama hinwi. Ehe saya saya ulo khe hopung phano kok sajaknai si. Bai joto borok rokno good night ako thuisidi thudi darling. Darling putale balting balting hinwi sibri sinai norok ang. Good night do jotono. Pepsi miling malangno good night hinwi rwgadi. Oi darling, ta hwndi ani baino so. Hi, hello, will you my friend? Tripurasa, Tripurasa. Mostan jaga. Ani bai kumuini bagwi simi si. Good night, darling. Hor kaham jotono no do. Khwna malaini tei se norok bai. Good night. Pepsi, good night, good morning. Sabo miling malang. Miling malang no Pepsi. Good night miling malang ni rikha de. Chalo chalo bhai, mostan kumui mo kostan. Okay, I am sleeping now because khwna meeting tong. Okay, okay, okay. Hi. Oi bhai, hello, hello, hello. Oi darling, nwng thu thuphuru ta khupui di sao. Good night, friends. Good night, good night, good night. Thubai sidi hor kaham, horong rwrwk borok phai rwrwng tongkha. Hor kaham, hor kaham. Miling malang. Chao. Ani o bwkha, miling malang chao ani bwkha. Bye all guys. Oh, bye, bye. Good night, manai, good night. Oi, bye. Good night, Shokti. Khwna ang phainai. Okay, okay. Good night, good night, good night, good night, good night. Wngkha kwpal ni, wngkha, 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 wngkha live o dodol. Khwna phaibi do, khwna malai lainai ta taisa. Him city, okay. Oi dol, ang khwna nono phunukgano, o bag tongo, eko bwswk dam. Okay, good night, good night, good night, kwpal, kwpal bo, kwpal, kwpal ni sa. Okay, okay, good night, good night, bye, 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 bye. Hor kaham.